Seigneur mon Dieu, dans le silence sacré de ce matin, quand la lumière tâtonne encore doucement à travers les interstices de ma chambre et que la vie s'éveille par ses premiers murmures, mon cœur se tourne vers toi avec reconnaissance. Avant même que mes pieds ne touchent le sol, avant que l'agitation des heures ne s'élance dans les rues du jour, je veux te remettre ce qu'il y a de plus précieux, ma première parole, ma première pensée, mon premier souffle conscient. Merci Seigneur, pour le don invisible et puissant du temps. Ce nouveau jour qui s'étend devant moi comme une page blanche, attendant des traits d'espérance, de bonté et de foi. Tu es celui qui renouvelle toutes choses. Ta miséricorde s'étend à chaque matin, comme ta parole le proclame. Les compassions du Seigneur ne sont pas épuisées, car ses compassions ne prennent pas fin. Elles se renouvellent chaque matin. Grande est ta fidélité. Livre des Lamentations, chapitre 3, versets 22 à 23. Quelle merveille de savoir qu'encore avant que j'ouvre les yeux, ta main soutient déjà ma journée. Ton amour m'enveloppe. Ta grâce se répand sur moi. Je m'approche de toi, Père, le cœur ouvert, sensible, avide de ressentir ta présence avant tout autre sentiment, d'entendre ta voix avant toute autre parole, de recevoir tes embrassements avant tout autre contact. Tu es la source de ma vie, le motif de mon louange, le refuge sûr où je trouve le sens de continuer. C'est pourquoi, en ce matin, je ne veux pas seulement te remercier pour le don de la vie, mais aussi te consacrer chaque instant, chaque décision, chaque émotion, chaque respiration qui composera ce jour. Que mon réveil soit une réponse d'amour à ton appel, que mes yeux voient, dès l'éveil, les empreintes de ta sollicitude en tout, dans l'air frais que je respire, dans le ciel naissant au ton délicat, dans les sons qui emplissent la maison, dans l'existence de ceux que j'aime, dans le privilège d'être et de demeurer. Je ne veux rien laisser échapper, ni le plus petit détail, ni la plus grande merveille de tes mains, ô Dieu généreux. Car même le pain sur la table, la santé, la possibilité de recommencer, tout est un présent de ta part. Tout vient de toi. J'ouvre donc mes lèvres en action de grâce. Non, une gratitude superficielle, mais celle qui jaillit du plus profond de l'âme, reconnaissant que sans toi, rien ne serait possible. Tu es l'auteur de la vie, celui qui me connaît dès le sein maternel, celui qui compte chaque cheveu sur ma tête, celui qui connaît mes peurs et mes rêves les plus intimes, celui qui me sonde et me comprend même quand je ne trouve pas mes mots. Psaume 139, versets 1 à 3. Le Seigneur est ici, avec moi, même quand je ne vois pas, même quand je ne sens pas, même quand ma foi chancelle. Et cela suffit pour que mon cœur s'incline en révérence et en humilité, reconnaissant que tout, absolument tout, vient de ton amour. Je te remercie, Seigneur, pour ce nouveau commencement, pour ce matin qui me rappelle que tes promesses sont renouvelées, que le passé est derrière moi, que le pardon est réel et que ta grâce suffit toujours. Je te remercie parce que, malgré ma condition, tu m'appelles par mon nom. Tu m'invites à marcher avec toi et tu m'honores de faire partie de tes desseins de paix et non de malheur, pour me donner un avenir et une espérance. Livre de Jérémie, chapitre 29, verset 11. Quel privilège de pouvoir me lever et te parler comme un enfant s'adresse à son père, sans barrière, sans protocole, sans crainte. Je sais que je peux te confier tout, mes désirs, mes inquiétudes, mes joies, mes douleurs, mes doutes, mes rêves. Et je crois que chacune de mes paroles, tu l'écoutes avec attention, avec tendresse, avec un amour qui ne renonce jamais à moi. Seigneur, je désire que ce jour commence par ta présence, que ton Esprit Saint soit mon guide dès les premières minutes, modelant mes pensées, mes émotions, mes choix. Que je ne me précipite pas face aux défis, que je ne sois pas envahi par l'anxiété, que chacun de mes pas soit marqué par la confiance et la dépendance à ton égard. Comme David, je veux déclarer « Écoute, Seigneur, ma voix quand je crie. Sois miséricordieux envers moi et réponds-moi. » Lorsque tu dis « Cherchez mon visage », mon cœur répond « Ton visage, Seigneur, je le cherche. » Psaume 27, versets 7 et 8. Que mon plus grand désir en ce matin soit de rechercher ton visage,
ta volonté, tes desseins. Je ne sais pas ce que me réserve ce nouveau jour. Je ne sais quelles nouvelles arriveront, quelles rencontres surviendront, quelles luttes émergeront. Mais je sais une chose, tu es déjà devant moi, préparant le chemin, organisant tout autour de moi pour mon bien. Enseigne-moi, Seigneur, à faire confiance à l'invisible, à me reposer en ta souveraineté, à accepter que je n'ai pas toujours des réponses, mais que tu m'accompagneras sans faille. Que jamais je n'échange ta présence contre quelque bien que ce soit, que rien ne soit plus important que ce moment sacré passé à tes côtés. Père, je te consacre aussi les personnes que je rencontrerai, les lieux que je traverserai, les paroles qui sortiront de ma bouche, mes gestes, mes silences, mes regards. Que je sois porteur de ta lumière, de ta bonté, de ta paix. Que chacune de mes actions témoigne de gratitude, de respect, d'espérance. Que sans même prononcer ton nom, je te révèle en chaque sourire, en chaque acte de compassion. Aide-moi à débuter ce jour dans le pardon de ceux qui m'ont blessé, à laisser derrière moi tout ce qui est resté prisonnier dans la nuit, à libérer mon cœur du ressentiment, de l'amertume, de l'apitoiement. Je veux que mon âme soit légère pour vivre ce renouveau. Apprends-moi à reconnaître ta voix dans le quotidien, dans le chant des oiseaux, le sourire d'un enfant, l'étreinte des miens, le travail silencieux de tes mains. Je veux vivre attentif, disponible, sensible à tes agissements à chaque instant. En ce matin, Seigneur, je te demande que ton amour soit ma motivation, que ta grâce soit ma force, que ta présence soit mon refuge, que je ne marche pas seul, que je ne me perde pas dans l'orgueil, la précipitation, l'indifférence. Que je me rappelle à chaque instant que la vie est un don, que tout est bénédiction, que rien ne m'appartient véritablement, et que je peux jouir de tout parce que tu es un Dieu généreux. Que je sois fidèle dans le peu, responsable de chaque opportunité, et reconnaissant en toute chose. Et quand le découragement voudra voler ma joie, quand la peur menacera de paralyser mes rêves, rappelle-moi, Seigneur, que je ne suis pas seul. Que tes yeux veillent sur moi, que ton bras ne se raccourcit pas, que ta sollicitude ne faillit jamais. Comme il est écrit, ceux qui espèrent en le Seigneur renouvellent leur force. Ils prennent leur envol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent pas. Ils marchent et ne se fatiguent pas. Livre d'Ésaïe, chapitre 40, verset 31. Que cette promesse soutienne mon cœur tout au long de la journée. Merci Dieu pour cette nouvelle chance de faire autrement, de devenir meilleur, d'apprendre, de servir, d'aimer. Merci pour la famille, pour les amis, pour les défis qui m'endurcissent, pour les joies inattendues, pour les réponses qui ne sont pas encore arrivées, mais que j'attends avec confiance au moment voulu. Merci surtout parce que tu demeures le même hier, aujourd'hui et pour toujours. Psaume 126, verset 3. Reçois, Seigneur, ce nouveau jour comme une offrande de gratitude. Guide-moi, corrige-moi, encourage-moi, fortifie-moi. Que tout en moi proclame ton amour, que mes yeux voient tes œuvres, que mes oreilles entendent ta voix, que mes mains deviennent l'extension de ta bonté, que mon cœur demeure ouvert, sensible et soumis devant toi, prêt à apprendre, à recommencer, à obéir, à adorer. Que chaque pas de cette journée suive la direction de ta volonté, et qu'au terme de celle-ci je puisse dire « Le Seigneur a fait pour nous de grandes choses, et nous sommes dans la joie. » Psaume 126, verset 3. Je te remercie, Père, non seulement pour ce que tu fais, mais pour qui tu es. Fidèle, aimant, juste, saint, miséricordieux, constamment présent. Que ton nom soit exalté dans ma vie du premier au dernier instant de ce jour. Au nom de Jésus, Amen. Père Saint, après t'avoir remercié pour le don sublime de ce nouveau jour, mon cœur se recueille en silence devant l'autel de ta présence pour confesser tout ce que je porte en moi, les pensées cachées, les sentiments confus, les choix qui ont blessé ta volonté, les actions et les omissions qui m'ont éloigné du centre de ta grâce. Mon âme est envahie d'une sainte tristesse, celle qui ne naît pas de la peur du châtiment, mais de l'amour profond pour toi, de la conscience qu'il m'est souvent arrivé de troquer ta compagnie pour mes propres chemins, de chercher des réponses hors de ta lumière,
d'agir comme si je pouvais vivre sans dépendre de toi à chaque instant. Seigneur, il n'y a rien en moi qui puisse être caché à ton regard. Comme il est écrit, avant qu'une parole soit sur ma langue, voici, ô Éternel, tu la connais entièrement. Psaume 139, verset 4. Je ne viens ni avec des masques, ni avec des excuses, ni avec des justifications. Je viens avec la vérité nue de mon humanité, mettant en lumière mes chutes et mes faiblesses, mes élans égoïstes, mon incapacité à aimer comme tu aimes, à pardonner comme tu pardonnes, à servir comme tu sers. Je reconnais devant toi que j'ai péché, en parole, en pensée, en acte, par négligence. Et je sais que je ne mérite rien de ce que je reçois, pas même le droit de m'approcher de ta sainteté. Mais c'est justement cette reconnaissance qui ouvre la porte à ton pardon et à ta restauration. Père, tant de fois j'ai laissé l'orgueil parler plus fort, la vanité m'aveugler, la précipitation m'éloigner du temps de prière, le ressentiment empoisonner mes relations, la peur m'empêcher d'accomplir le bien que j'aurais pu faire. Combien de fois, face à tes promesses, j'ai douté, face à l'épreuve, j'ai murmuré, face à tes invitations, j'ai résisté. Je porte avec moi les cicatrices de choix hâtifs, de paroles irréfléchies, de réactions qui ont blessé ceux que j'aime le plus. Je ne veux pas maquiller ma faiblesse, ni feindre une sainteté que je ne possède pas. Tu connais mon cœur, et tu sais combien j'ai besoin de rédemption. Comme David, je prie. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut et soutiens-moi par un esprit de bonne volonté. Psaume 51, versets 10 à 12. Je sais que mon péché n'est pas seulement contre les autres ou contre moi-même, mais avant tout contre toi. Le Dieu qui m'aime d'un amour éternel et immuable, qui m'attire avec des liens de miséricorde. Voilà pourquoi je ne veux pas me cacher, ni dissimuler mon besoin. Je veux, oui, ouvrir mon âme, déposer toutes mes défenses et admettre, j'ai besoin d'être purifié, j'ai besoin d'être guéri, j'ai besoin de ton pardon. Il m'arrive de penser à tous ces jours où j'ai essayé de marcher seul, comptant sur ma propre force, cherchant dans le monde des réponses au vide que toi seul peux combler. Combien de fois, Seigneur, ai-je préféré la précipitation au silence avec toi, l'anxiété à la confiance, la distraction à l'écoute attentive de ta voix. Combien de fois ai-je poursuivi ma volonté, et non la tienne, agissant comme si mon savoir surpassait ta sagesse. À présent, je vois combien mes raisons sont petites devant ta grandeur, combien ma détermination est fragile face à la plus petite tentation, combien vite mon cœur s'éloigne lorsque je me laisse tromper par l'illusion de l'autonomie. Je reconnais, Père, que je porte en moi des fautes de toutes sortes, des sentiments qui ne sont pas conformes à ton amour, des rancunes que je m'obstine à garder, des jugements lancés sans miséricorde, des omissions que je justifie par peur ou par commodité. Je me souviens des fois où j'ai refusé de pardonner, où j'ai fermé l'oreille à l'appel à l'aide, où j'ai été indifférent à la souffrance d'autrui, où j'ai cherché les applaudissements et la reconnaissance des hommes, oubliant que la vraie récompense vient de toi. Je te demande, Seigneur, de me faire souvenir de chacune de ces situations, non pour me condamner, mais pour faire naître en moi un véritable repentir. Non ce simple remords superficiel qui craint les conséquences, mais cette contrition profonde qui désire te plaire et ne pas attrister ton esprit. Dans le silence de ma prière, je me rappelle que ta parole dit « Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. » Première épître de Jean, chapitre 1, verset 9. J'apporte devant toi chaque domaine de ma vie qui a besoin d'être transformé, les habitudes qui m'éloignent de toi, les sentiments toxiques, les pensées récurrentes, les dépendances, les paroles qui n'édifient pas, les gestes qui ne manifestent pas ton amour. Brise, Seigneur, toute dureté de mon cœur, tout mensonge envers moi-même, tout orgueil. Apprends-moi à ne pas craindre la vérité, à ne pas fuir le face-à-face, à ne pas m'habituer à l'erreur. Ô Dieu de miséricorde, rappelle-moi qu'il n'existe pas d'abîme si profond que ta main ne puisse m'en sortir. Pas de nœud si serré que ton amour ne puisse le défaire. Pas de tache si sombre que ton sang ne puisse l'effacer. Je sais que le chemin du repentir
n'est pas une humiliation devant le monde, mais une élévation devant toi, car seul celui qui reconnaît sa propre faiblesse peut expérimenter la grandeur de ta grâce. Ôte de moi tout esprit d'accusation, tout poids du passé, toute culpabilité qui paralyse et empêche d'avancer. Je veux être libre pour recommencer, léger pour m'envoler, pur pour contempler ton visage sans crainte. Je me souviens du fils prodigue qui, après tant d'erreurs, est rentré chez lui, craignant le châtiment, mais fut accueilli par la fête, l'étreinte, l'anneau de la dignité, le pardon et la restauration. Évangile selon Luc, chapitre 15, versets 11 à 24. C'est ainsi que je suis, Seigneur, revenant à la maison du Père, le cœur brisé mais plein d'espérance en ton caractère. Je sais que je n'ai pas besoin de me cacher ou d'inventer des excuses, car ton amour est plus grand que mes péchés. Ta miséricorde l'emporte sur le jugement. Ta grâce couvre la multitude de mes fautes. Ton esprit me convainc de l'erreur, mais ne me rejette pas. Il me corrige, mais ne m'abandonne pas. Il me discipline, mais ne m'exclut jamais. Tu es le Dieu des secondes, troisième, infinie chance. Je confesse au Père que si souvent j'ai été prisonnier de schémas de pensée qui m'éloignent de toi, la peur du futur, l'obsession du contrôle, le désir de plaire à tous sauf à toi, la comparaison constante, la jalousie déguisée, l'orgueil camouflé, la tristesse qui nourrit l'apitoiement sur soi. J'apporte tout cela à la lumière de ta présence, te demandant de m'aider à voir ce qui doit être changé. Si nécessaire, révèle-moi ce que je ne vois pas encore, touche les zones endormies, remue les caves de mon âme, fais-moi percevoir ce que j'ai négligé. Je veux ce matin proclamer ma totale dépendance envers toi, mon Sauveur. Je sais que seul, je ne suis rien, je ne peux rien, je n'accomplis rien. Comme le dit Jésus, sans moi, vous ne pouvez rien faire. Évangile selon Jean, chapitre 15, verset 5. Il n'existe aucune sagesse humaine qui surpasse ta direction, aucune force physique qui puisse remplacer ta présence, aucun bien matériel qui compense l'absence de ta faveur. Mon plus grand désir est d'être restauré, purifié, nettoyé à l'intérieur comme à l'extérieur, afin que ce nouveau jour ne soit pas seulement une succession de tâches, mais une occasion de vivre pleinement dans ton pardon. Père, visite le plus profond de mon être, les endroits où je garde d'anciens souvenirs, des blessures non guéries, des promesses non tenues, des péchés non confessés. Lave-moi dans le sang de l'agneau, purifie ma conscience, efface les transgressions, enlève les chaînes de la culpabilité, rends-moi la joie de t'appartenir. Je me souviens de ce qu'a dit Ésaïe. Quand vos péchés seraient comme le cramoisi, ils deviendront blancs comme la neige. Quand ils seraient rouges comme la pourpre, ils deviendront comme la laine. Livre d'Ésaïe, chapitre 1, verset 18. Je crois à cette promesse, Seigneur. Je ne veux pas porter le poids de la condamnation, mais la légèreté du pardon que toi seul peux accorder. Pardonne-moi, Dieu, lorsque je me suis complu dans l'erreur, lorsque j'ai justifié des actes mauvais, lorsque le zèle a faibli, lorsque j'ai été superficiel en ta présence. Donne-moi des yeux pour voir le péché comme toi tu le vois, non comme quelque chose à tolérer, mais comme un obstacle à la communion avec toi. Donne-moi le courage de demander pardon à ceux que j'ai blessés, de corriger ce qui peut l'être, de réparer les torts, de rechercher la réconciliation. Donne-moi l'humilité d'accepter mes limites, d'accueillir la correction, de demander de l'aide quand je ne peux y arriver seul. Seigneur, je veux être un vase nouveau entre tes mains. S'il le faut, brise-moi et façonne-moi de nouveau selon ta volonté, comme le potier façonne l'argile. Livre de Jérémie, chapitre 18, versets 1 à 6. Enlève tout ce qui ne te plaît pas. Façonne-moi par ton amour. Marque-moi de ta présence. Que chaque blessure soit un espace pour ta guérison, chaque échec une occasion de recommencer, chaque larme une semence de joie à venir. Je ne veux pas être guidé par la culpabilité, mais par l'espérance. Je ne veux pas être prisonnier du passé, mais habitant de ton avenir. Renouvelle en moi le désir de te plaire avant tout, de vivre une vie cohérente avec l'Évangile, d'être le reflet de ton caractère partout où je vais. Ô Dieu, restaure en moi la sensibilité à ta voix, le discernement de ton esprit.
la capacité de percevoir les avertissements de ton amour. Si c'est nécessaire, utilise les circonstances pour me ramener à toi, les personnes pour me conseiller, même le silence pour que je te cherche plus ardemment. Ne permets pas que je devienne insensible au péché, que je m'habitue à la distance, que je me contente de moins que ta plénitude. Fais-moi désirer la sainteté, non par orgueil ou légalisme, mais parce que je veux marcher avec toi, main dans la main, sans barrière, sans blocage, sans réserve. Je te remercie, Seigneur, car ta parole dit « Celui qui cache ses transgressions ne prospérera pas, mais celui qui les avoue et les délaisse obtiendra miséricorde. » Proverbe, chapitre 28, verset 13. Je me rends à ton pardon, je décide d'abandonner tout ce qui m'éloigne de toi. Je m'engage à vivre dans la nouveauté de vie. Ne permets pas que je retourne à l'ancienne nature, mais soutiens-moi par ton esprit, afin que j'avance chaque jour dans la lumière. Que ce nouveau jour commence, Seigneur, non seulement dans la gratitude, mais avec l'âme lavée et restaurée dans la certitude que je suis aimé, pardonné et accepté par toi. Que le passé soit derrière, que la honte n'ait plus de pouvoir, que ton amour m'enveloppe et me renouvelle, me rendant capable de recommencer, de rêver, de servir et d'aimer comme tu aimes. Je me confie à toi, Dieu restaurateur. Je déclare devant toi et devant moi-même que je dépends uniquement de toi pour vivre, que mon histoire n'a de sens que parce que ton pardon est réel, ta grâce suffisante et ta restauration complète. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Psaume 23, versets 1 à 3. Reçois, Seigneur, ma confession, reçois mon repentir, et aide-moi à me relever de ce moment purifié, renouvelé, la tête haute, sachant que j'ai été accueilli dans tes bras de Père. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur mon Dieu, maintenant que mon cœur s'est déjà ouvert en gratitude pour le don de ce nouveau jour et s'est humilié devant toi dans un repentir sincère, je viens, dans l'humilité et la confiance, te supplier pour ta protection, ta sagesse et ta direction sur chacun de mes pas en ce chemin. Je sais que, par moi-même, je ne peux rien, que la vie est remplie de défis et d'incertitudes, mais en me tournant vers toi, je trouve un abri sûr, une orientation ferme et un discernement pour toutes les situations qui pourraient survenir. Je me place sous tes ailes, ô Très-Haut, comme le dit ta parole. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis au Seigneur, il est mon Dieu, mon refuge, ma forteresse, et je me confie en lui. Psaume 91, 1 à 2. Je veux habiter dans ta présence, me reposer sous ta garde, faire confiance pleinement à ta puissance qui m'entoure et me protège. Je te supplie, Père, de garder ma vie de tout mal, visible ou invisible. Que tu sois la muraille tout autour de moi, me protégeant des dangers, des accidents, des maladies, des injustices, des pièges, et même des choix précipités qui pourraient amener de la douleur ou du regret. Que tes anges soient autour de ma maison, sur mes chemins, auprès de mes bien-aimés, empêchant toute flèche du mal de prévaloir. Je demande ta protection non seulement pour moi, mais aussi pour ma famille, Seigneur. Prends chacun des miens entre tes mains puissantes, couvre-les de ton sang, délivre-les de tout piège de l'ennemi, des influences nocives, des lieux dangereux, des paroles destructrices, des personnes mal intentionnées. Où qu'ils soient, qu'ils puissent sentir ta paix les entourer, être soutenus par ta présence, guidés par ta main. Je te prie tout spécialement pour les foyers, les relations familiales, les décisions grandes et petites à prendre. Qu'il y ait du respect, du dialogue, de la patience, de l'amour mutuel et du pardon entre tous. Qu'aucun esprit de confusion, de discorde ou de division ne trouve place, mais que l'unité et la paix de ton esprit règnent. Protège aussi, Seigneur, mon lieu de travail, quelle que soit mon occupation, ma fonction ou le lieu où je mets mes talents en œuvre. Que ta main éloigne toute ambiance de tension, toute parole d'affront, toute concurrence injuste, tout esprit d'envie ou de compétition déloyale.
Que mon espace de travail soit un territoire de bénédiction, un lieu où tes valeurs sont respectées, où je sois un instrument de paix, d'éthique et de respect. Éloigne de moi les décisions précipitées, les erreurs qui pourraient nuire à moi ou à d'autres, les distractions qui compromettraient l'excellence et les tentations qui éloignent de l'intégrité. Je demande, Seigneur, ta protection sur mes émotions, mes pensées, mes sentiments. Aide-moi à filtrer ce qui m'atteint, à ne pas absorber les offenses, les critiques destructrices ou les paroles qui ne viennent pas de toi. Garde mon esprit contre le pessimisme, l'anxiété, la peur, l'orgueil, la jalousie, la comparaison. Que je ne me laisse pas abattre par les situations adverses, ni devenir l'esclave des attentes des autres, mais que je trouve mon équilibre au centre de ta volonté. Que tout ce qui vient à mon esprit soit filtré par ta vérité. Que tout ce qui occupe mon cœur soit source de vie et non d'amertume. Ô Dieu, je te supplie encore pour la sagesse. Cette sagesse que toi seul peux donner, qui dépasse l'intellect, transcende la logique, discerne les intentions et révèle les chemins. Si quelqu'un d'entre vous manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu, qui donne à tous généreusement et sans reproche, et elle lui sera donnée. Jacques 1, 5. C'est pourquoi je te demande, donne-moi des yeux pour voir au-delà des apparences, des oreilles attentives à ta voix, de la sensibilité pour percevoir les signes de ton esprit au milieu des distractions du quotidien. Que devant les décisions petites ou grandes, je sache. Te consulter d'abord, attendre ta réponse, discerner le moment d'agir et celui d'attendre. Éloigne-moi de la précipitation, des chemins pris par anxiété ou par empressement. Aide-moi à rechercher un conseil sage, à écouter les plus expérimentés, à peser les conséquences avant de choisir, à considérer le bien des autres et pas seulement le mien. Donne-moi équilibre, prudence, clarté, humilité pour reconnaître quand je ne sais pas, courage pour essayer du nouveau et paix pour accepter ce que je ne peux pas changer. Déverse la sagesse sur mes paroles, Seigneur. Que chaque phrase prononcée soit assaisonnée de grâce, que je parle pour édifier, consoler, motiver, orienter. Que je sache écouter avant de répondre, penser avant de parler, me taire quand il le faut, exhorter avec douceur si nécessaire. Que je ne blesse pas par impulsivité, ne blesse pas par manque de sensibilité, n'accuse pas sans connaître le cœur de l'autre. Apprends-moi à utiliser ma voix pour bénir, jamais pour maudire, pour unir, jamais pour diviser, pour instruire, jamais pour humilier. Je te supplie aussi pour la sagesse dans mes relations, que je sache interpréter les gestes, lire entre les lignes, percevoir les besoins non dits, agir avec empathie, pardonner avec générosité, chercher la réconciliation en cas de désaccord. Que je ne sois pas indifférent à la douleur d'autrui, ni intransigeant devant les erreurs des autres, mais prompt à accueillir, à tendre la main, à donner un bon conseil, à aimer sans attendre de retour. Que ma relation avec la famille soit remplie de respect, de patience et de compréhension. Que ma présence, au foyer et au dehors, apporte de la légèreté, soit source de joie, d'inspiration et de sécurité. Je te supplie, Père, pour ta direction dans chacun de mes pas aujourd'hui. Guide mes chemins, Seigneur, que ta volonté se manifeste sur mes projets, sur mes engagements, sur chaque tâche que je me propose d'accomplir. Ouvre et ferme les portes selon ton dessein. S'il faut attendre, accorde-moi la patience. S'il faut avancer, accorde-moi l'audace. S'il se présente un problème inattendu, donne-moi la sérénité et la créativité pour le résoudre. Si des opportunités se présentent, donne-moi le discernement pour savoir si elles viennent de toi ou non. Guide-moi sur la route, dans les files d'attente, face aux démarches administratives ou aux personnes difficiles. Oriente, Seigneur, mes pensées dans mes tâches. Accorde-moi la concentration, l'organisation. Que je travaille avec éthique, responsabilité, excellence et joie. Que je puisse donner le meilleur de moi-même, non par vanité ou recherche de reconnaissance, mais comme expression de gratitude pour tout ce que tu m'as donné. Que je puisse bien gérer mon temps, prioriser ce qui compte vraiment, ne pas négliger les détails, ni me laisser dominer par le perfectionnisme ou l'autocritique excessive. Que je sache gérer les exigences,
les changements de plan, les frustrations imprévues, sans perdre la sérénité ni l'espérance. Je demande direction et sagesse pour mes décisions financières, Seigneur. Que je sois prudent dans les dépenses, responsable dans mes engagements, généreux dans le partage, fidèle à rendre à toi ce qui t'appartient. Que je ne me laisse pas séduire par le consumérisme, ni asservir par la peur du manque. Apprends-moi à gérer avec diligence les ressources que tu mets entre mes mains, à investir dans ce qui a une valeur éternelle, à construire avec honnêteté et justice. Que mon cœur ne s'attache pas à l'argent, mais sache que tout ce que j'ai vient de toi et t'appartient. Je te supplie, ô Père, pour la protection et le discernement face aux pièges émotionnels, aux tentations, aux distractions qui volent le temps et l'énergie, aux influences négatives sur les réseaux sociaux, aux invitations à l'erreur, aux amitiés qui éloignent de toi, aux vices déguisés en loisirs, aux dépendances émotionnelles, aux mauvaises habitudes qui détruisent le corps et l'âme. Fortifie mon intérieur pour dire non à ce qui te déplaît, pour résister à la pression des environnements, pour fuir toute apparence du mal, pour cultiver la sainteté dans mes pensées et mes actions. Aide-moi à ne pas chercher l'approbation des hommes, mais à donner priorité à ce qui te plaît, même si cela entraîne des critiques, du rejet ou de la solitude. Que je ne négocie pas mes principes par commodité, ne vende pas ma conscience pour des miettes d'approbation, ne renonce pas à ta présence pour rien au monde. Je demande protection pour mes rêves, mes projets et mes ministères. Que l'ennemi n'ait pas accès à ce que je construis, que toute envie, malédiction ou parole contraire soit brisée par la puissance du nom de Jésus. Que mes plans soient toujours soumis à ta volonté. Si quelque chose n'est pas pour mon bien, ferme la porte, même si cela fait mal. Si c'est ton dessein, confirme-le par la paix et la clarté, même si le chemin est difficile. Donne-moi l'audace d'oser quand c'est ton ordre, mais aussi l'humilité de reculer si c'est toi qui le demandes. Je te supplie pour ta direction lors de conflits d'intérêts, quand les idées s'opposent, quand les opinions divergent, quand des décisions collectives sont nécessaires. Que je sache céder si besoin, affirmer ma position avec respect si nécessaire, construire des ponts au lieu de murs, dialoguer avec maturité, mettre de côté l'ego, demander pardon sans tarder, reconnaître mes erreurs sans orgueil. Que mon attitude soit de réconciliation, de promotion de la paix, de justice et d'équité. Je demande la sagesse pour la gestion du foyer, des exigences du mariage, de l'éducation des enfants, de la relation avec les parents, les frères et sœurs, les proches. Que je sache écouter, conseiller, discipliner avec amour, encourager, valoriser chacun. Que je me souvienne que la famille est une priorité donnée par toi, que je dois investir du temps, de la tendresse, de la présence, de la patience. Aide-moi à ne pas transférer mon stress du travail à la maison, à ne pas faire payer à ceux que j'aime mes frustrations, à ne pas être absent dans les moments essentiels, à percevoir quand quelqu'un a besoin de soutien sans l'exprimer. Je supplie aussi, Seigneur, pour la protection physique, que ma santé soit préservée, que mes forces soient renouvelées, que mon corps soit un instrument utile à ton service. Préserve-moi des maladies, des accidents, de la fatigue inutile. Que je prenne soin de mon corps avec responsabilité, une alimentation appropriée, du repos, de l'exercice, en évitant les excès, en prenant soin du temple du Saint-Esprit que tu m'as donné. Guide-moi dans les choix concernant ma santé mentale, mes horaires, mon repos. Donne-moi l'équilibre pour reconnaître mes limites, chercher de l'aide quand nécessaire, respecter le rythme du corps et de l'esprit. Que je ne tombe pas malade par surmenage, par excès de soucis, par négligence de mes besoins fondamentaux. Que je trouve du temps pour un loisir sain, une prière silencieuse, des lectures édifiantes, pour être avec toi-même au milieu de l'agitation. Seigneur, je demande protection pour mes sentiments. Que tu gardes mon cœur des attachements maladifs, des passions déréglées, des carences qui me conduisent à l'erreur, de la tristesse sans fondement, de la culpabilité qui paralyse. Que je sache vivre l'amour comme tu le rêves, avec liberté, légèreté, don de soi, vérité. Que je ne ferme pas la porte au neuf, mais que je ne m'abandonne pas sans discernement.
Que tout manque soit comblé en toi, toute insécurité dissoute dans ton soin. Guide-moi, Seigneur, dans chaque conversation, chaque message, chaque rencontre prévue ou inattendue. Que je sois gentil, patient, poli, accueillant. Que mes attitudes parlent plus fort que mes mots. Que mes yeux transmettent la sécurité. Que mon sourire soit le reflet de la joie que toi seul peux donner. Que je n'oublie jamais que je suis ton représentant, ton ambassadeur, ton instrument de paix, où que je sois. Donne-moi la sagesse pour affronter les adversités. Que j'apprenne à voir les leçons dans les difficultés, les opportunités dans les crises, des raisons de gratitude dans les épreuves. Que je ne murmure pas quand les choses ne se passent pas comme je l'espère, mais que je sache rendre grâce en tout, convaincu que tout concourt au bien de ceux qui t'aiment. Romains 8, 28. Apprends-moi à célébrer les petites victoires, à ne pas mépriser les débuts humbles, à valoriser les processus de croissance, à apprendre des échecs et à me relever plus fort après chaque chute. Enfin, Père bien-aimé, je supplie pour ta direction, dans le but suprême de ce jour, que je ne vive pas simplement pour vivre, ni ne me perde dans des tâches sans sens, que je vois ta main conduisant mes pas, orientant mes choix, confirmant ou redirigeant mes projets. Que le soir venu, lorsque je poserai ma tête, j'ai la douce certitude d'avoir été protégé par ta puissance, guidé par ta main et instruit par ta sagesse. Merci Seigneur, car je crois qu'en demandant protection, sagesse et direction, tu entends mon cri et viens à ma rencontre. Que chacune de mes prières monte comme un encens devant ton trône et que la réponse vienne en ton temps et à ta manière parfaite. Que ce jour soit consacré à toi, pour ta gloire, selon ta volonté, pour la bénédiction de ceux qui m'entourent et l'élévation de mon cœur. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur mon Dieu, dans le silence de ce matin qui suit le cycle du temps, j'ouvre mon cœur devant toi, sachant que les jours ne sont pas faits uniquement de lumière et de tranquillité. Il y a des moments où le poids des afflictions se fait sentir, où les questions s'acharnent sans réponse, où la peur guette dans l'ombre de l'inattendu, et où l'âme semble marcher à travers des vallées obscures. Je viens à toi, non pour cacher mes luttes, mais pour confesser. C'est au milieu des tempêtes que je découvre le plus la grandeur de ton amour et la force de ta fidélité. Ô Père, tu me connais mieux que quiconque. Tu connais les batailles intérieures et extérieures, les conflits que je ne montre à personne, les larmes que je verse en secret, les douleurs sans nom. Tu es le Dieu qui voit le cœur, premier livre de Samuel 16:7, qui entend même les gémissements silencieux, qui recueille chaque larme et la transforme en témoignage d'espérance. Aujourd'hui, dans cette prière, je veux déclarer ma foi même au sein de l'affliction, ma confiance dans tes promesses qui ne faillissent jamais, mon espérance renouvelée par tes paroles éternelles. Seigneur, ta parole ne m'a jamais caché la réalité de la vie. Tu as dit toi-même, dans ce monde, vous aurez des tribulations, mais prenez courage. Moi, j'ai vaincu le monde. Jean 16:33. Comme il est réconfortant de savoir que la souffrance n'est pas un signe d'abandon, mais une opportunité de faire l'expérience de ta compagnie. Même si les vents contraires se lèvent, même si tout autour semble s'effondrer, tu restes fidèle, me soutenant debout. Lorsque l'angoisse m'entoure, lorsque mes pieds vacillent, que je puisse me souvenir de ta sollicitude, comme David, même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi, ta houlette et ton bâton me rassurent. Psaume 23:4. Je veux apprendre à faire confiance non aux circonstances, mais à ton caractère, non aux réponses immédiates, mais aux promesses qui demeurent, non à ce que je vois, mais à ce que je crois. Seigneur, tant de fois j'ai essayé de tout résoudre par mes propres forces, et j'ai fini fatigué, frustré, sans issue. Mais aujourd'hui je me souviens, ceux qui se confient en l'Éternel sont comme la montagne de Sion, elle ne chancelle pas, elle demeure pour toujours. Psaume 125:1. Je veux affermir mes pas sur le rocher que tu es, jeter sur toi toute mon anxiété, me reposer dans tes bras. Ne permets pas que je sois emporté par la peur, le doute ou le découragement. Que ma foi soit un bouclier contre les flèches enflammées de l'adversité, que j'affronte les luttes, non pas avec panique, mais avec le courage,
qui ne vient que de la certitude de ta présence. Seigneur, dans les moments où je me sens seul, aide-moi à me rappeler. Dieu est pour nous un refuge et une force, un secours toujours présent dans la détresse. Psaume 46, 1. Peu importe l'intensité de la tempête, ni la profondeur de l'abîme. Ta main me soutient, ta voix me guide, ta promesse m'abrite. Même quand tout m'échappe, tu restes au contrôle, ordonnant toutes choses pour mon bien. Apprends-moi à voir au-delà de l'immédiat, à discerner un but au sein de la douleur, à attendre patiemment la saison de la moisson après avoir semé dans les larmes. Père bien-aimé, je te demande d'augmenter ma foi, que je ne sois pas dominé par les mauvaises nouvelles, que je ne me décourage pas devant les diagnostics, que je ne perde pas espoir lorsque tout semble impossible. Apprends-moi à cultiver une foi qui voit l'invisible, qui croit à l'improbable, qui espère l'impossible. Je veux être comme Abraham, qui espéra contre toute espérance, Romains 4, 18. Confiant dans le Dieu qui appelle à l'existence ce qui n'existe pas, dans le Dieu qui ouvre la mer où il n'y a que désert, qui donne la vie là où il n'y avait que mort, qui transforme la croix en résurrection. Seigneur, les luttes ne me définissent pas. Ce qui me définit, c'est ton amour inconditionnel. L'ennemi peut essayer de m'accuser, les circonstances peuvent essayer de m'écraser, mais rien ne peut me séparer de ton amour révélé en Jésus-Christ. Romains 8, 38, 39. Quelle glorieuse vérité! Même si je trébuche, si je vacille, si je me sens faible, ta grâce me relève, ta main me soutient, ton esprit me fortifie. Lorsque les épreuves viendront, que je ne murmure pas, mais que j'apprenne à grandir, à mûrir, à forger une foi qui résiste au feu et qui se purifie comme l'or. Ta parole dit, « Nous savons que toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. » Romains 8, 28. Que je n'oublie jamais cela, même si le bien n'est pas toujours ce que je désire, mais sera toujours ce dont j'ai besoin pour devenir plus semblable à Christ. Père, face aux luttes de ce jour, les visibles et celles que personne ne voit, je te remets mes peurs, mes limites, mes douleurs inexprimées, mes batailles intérieures. Je te demande de faire naître en moi une espérance inébranlable, celle qui ne dépend pas d'explication, celle qui grandit même sur le sol de l'incertitude. Que mes yeux ne se fixent pas sur la taille du problème, mais sur la grandeur de ta puissance. Que je ne regarde pas en arrière, ni ne m'attache à ce que j'ai perdu, mais que je contemple l'horizon avec confiance dans les nouvelles opportunités que tu prépares. Comme il est écrit, « Voici ce que je veux repasser en mon cœur, ce qui me donnera de l'espérance. » Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Lamentation 3, 21, 22. Que mon esprit se nourrisse de tes promesses, que mon cœur soit revêtu d'espérance, que mes pensées rejettent le désespoir. Seigneur, fortifie ma foi lorsque les réponses tardent, lorsque les portes semblent fermées, lorsque le miracle paraît lointain. Que je croie, même si les vents disent le contraire. Que je me souvienne que la vraie foi naît justement quand la terre se dérobe sous les pieds, quand le contrôle échappe des mains, quand il ne reste plus qu'à faire confiance. Donne-moi des yeux d'aigle pour voir au-delà des nuages. Donne-moi un cœur d'enfant pour croire à tes soins. Donne-moi le courage d'un soldat pour rester ferme aux mauvais jours. Tu connais mes limites, et c'est pourquoi je te confie aussi mes sentiments, pour qu'ils ne deviennent pas des ancres qui me retiennent dans la tristesse ou la frustration. Que ton esprit apporte la consolation dans les pertes, l'espérance dans les deuils, la joie même au milieu des larmes. Je veux apprendre comme Paul à dire « J'ai appris à être content dans toutes les situations. Je puis tout par celui qui me fortifie. » Philippiens 4, 11, 13. Que je ne dépende pas des circonstances favorables pour garder la paix, mais que je trouve la paix en toi, toi qui es le prince de la paix, le rocher inébranlable, l'abri dans la tempête. Seigneur, si des larmes sont nécessaires, qu'elles soient arrosées par l'espérance. Si l'attente se prolonge, qu'elle soit vécue avec attente et non avec anxiété. Si les non arrivent, que je les reçoive comme une protection et non comme un châtiment. Si des portes se ferment, que je croie que d'autres, meilleures, s'ouvriront. Aide-moi à croire que tout désert a une fin, que toute nuit cède à l'aurore,
Que chaque épreuve prépare un nouveau temps. Que mon regard ne soit pas fixé sur la souffrance, mais sur la promesse de la victoire spirituelle. Je me souviens, Seigneur, de tout ce que tu as déjà fait pour moi dans le passé. Les fois où tu m'as secouru à la dernière seconde, lorsque je pensais qu'il n'y avait pas d'issue et que ta main puissante a ouvert un chemin. Les moments où je me sentais oublié, et c'est toi qui m'as surpris avec soin, grâce, provision inattendue. Quand mes forces manquaient, tu as été mon renouveau. Quand j'ai perdu la direction, ta voix a murmuré le chemin. Quand je me suis senti seul, ton amour m'a entouré comme une muraille. Voilà pourquoi j'ai confiance. Non seulement parce que j'ai entendu parler de toi, mais parce que je l'ai vécu avec toi. Ma foi n'est pas une théorie, c'est une expérience. Mon espérance n'est pas une utopie, c'est le fruit de ta fidélité éprouvée et approuvée dans les jours difficiles. Seigneur, mets sur mes lèvres des chants de victoire, même avant de voir le résultat. Que je te loue, non seulement pour ce que j'ai déjà reçu, mais aussi pour ce que je vais encore recevoir. Que je célèbre ta présence même dans la vallée. Que mon cœur s'élève en adoration, même quand mes pieds sont fatigués, même si mes yeux sont pleins de larmes. Aide-moi à ne pas perdre le zèle, à ne pas laisser ma foi refroidir, à garder la flamme allumée dans les moments d'attente. Je veux déclarer, devant l'invisible et le visible, que tu es le Dieu qui transforme les défaites en témoignages, la douleur en croissance, les pertes en gains éternels. Tu es celui qui dit « Voici, je fais toutes choses nouvelles ». Apocalypse 21:5. Rien n'est impossible pour toi, aucune cause n'est perdue, aucun rêve ne t'est étranger. Même lorsque je ne comprends pas tes chemins, je veux croire qu'ils sont plus élevés, plus saints, plus parfaits que les miens. Ésaïe 55:8-9. Seigneur, affermis mes pas dans la foi des anciens, ceux qui ont traversé la fournaise, les lions, les déserts, les persécutions, les prisons, mais n'ont pas renié ta promesse. Que je sois trouvé fidèle même quand tout semble contraire. Qu'à la fin de chaque combat, ma foi soit plus forte, mon caractère plus semblable à Christ, mon cœur plus rempli d'amour. Aide-moi à vaincre, non par ma propre force, mais par la puissance qui agit en moi par ton esprit. Que je sois connu, non pour avoir évité la souffrance, mais pour avoir eu confiance en toi, au cœur d'elle, pour avoir gardé l'espérance quand d'autres ont abandonné, pour avoir proclamé la victoire quand tout annonçait l'échec. Père bien-aimé, renouvelle aujourd'hui en moi l'espérance de tes promesses éternelles. Que rien dans ce monde n'éteigne la conviction qu'il y a plus que le visible, qu'il y a une éternité réservée à ceux qui t'aiment, qu'aucune larme ne sera oubliée, qu'aucun effort ne sera vain. J'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course, j'ai gardé la foi. Désormais la couronne de justice m'est réservée. Deuxième lettre à Timothée 4:7-8. Que je vive aujourd'hui avec les yeux fixés sur l'éternité, sans me laisser abattre par les tempêtes passagères. Que je me souvienne que je suis pèlerin, que cette vie est brève, mais qu'en toi je suis plus que vainqueur. Romains 8:37. Merci Seigneur pour ta fidélité à chaque matin, pour ta promesse d'être avec moi jusqu'à la fin, pour ta parole qui ne retourne jamais sans effet. Aide-moi à faire confiance, à attendre, à célébrer, à ne jamais abandonner. Que tout au long de cette journée, ma foi brille au sein des tribulations et que mon espérance inspire d'autres à avancer. Qu'à la fin de tout, je puisse proclamer « Jusqu'ici l'Éternel nous a secourus ». Premier livre de Samuel 7:12. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur mon Dieu, j'arrive au terme de cette prière matinale avec un cœur rempli de révérence et d'humilité. Je regarde ce nouveau jour que tu m'as offert comme un don, et je ne trouve pas de mots suffisants pour te remercier pour la vie, pour le souffle, pour les opportunités, et surtout, pour ta présence inébranlable à mes côtés. Tout ce que je suis, tout ce que je possède, tout ce que je pourrais vivre dans les heures à venir est entre tes mains aimantes. Et c'est avec cet esprit de gratitude et de reconnaissance que je viens te consacrer ce jour, toute ma vie et tout ce qu'elle comprend. Merci Père, d'avoir entendu chaque mot, chaque silence, chaque soupir et chaque larme silencieuse formée dans mon cœur au cours de ce matin. Merci de sonder les recoins les plus profonds de mon être et malgré tout,
de m'accueillir les bras ouverts, sans réserve ni reproche. Tu es le Dieu qui se réjouit de la sincérité et qui ne méprise pas le cœur brisé et contrit. Psaume 51, 17. C'est pourquoi, Seigneur, ma gratitude ne se limite pas aux mots, mais s'exprime dans une vie d'adoration, dans une existence consacrée à t'honorer dans tout ce que je fais, dis, pense et désire. En ce moment d'abandon total, je désire par-dessus tout que ma vie soit ton autel, que chaque pensée soit agréable devant toi, que chaque intention soit inspirée par ton esprit, que chaque geste reflète ta grâce, que chaque décision glorifie ton nom. Je veux être, Seigneur, la réponse à ta bonté, le reflet de ta miséricorde, le signe de ta présence dans ce monde si assoiffé d'espérance et de paix. Je ne veux pas que mes jours passent en vain. Je ne veux pas gaspiller les occasions d'aimer, de servir, d'apprendre, de grandir, de pardonner et d'être un instrument de ton amour. Je te consacre, Seigneur, non seulement ce jour, mais aussi toutes les saisons de ma vie, les joyeuses et les tristes, les abondantes et les pauvres, les faciles et les difficiles. Je veux être fidèle non seulement dans les moments de prospérité, mais surtout dans l'adversité. Car je sais que c'est dans la vallée, dans la lutte, dans le désert, que le caractère se forge, que la foi mûrit, que l'amour s'approfondit et que la communion se renforce. Je t'offre chaque détail, chaque tâche, chaque rencontre, chaque défi qui pourra croiser ma route aujourd'hui. Que tout, absolument tout, soit fait en ton nom et pour ta gloire. Merci Dieu, parce que tu prends soin même des détails les plus simples, des choses que personne ne voit, des préoccupations que je ne sais même pas nommer. Merci parce que ton amour précède chacun de mes pas, ouvrant des portes, détournant les dangers, pourvoyant aux besoins, envoyant des personnes, construisant des réponses, semant des graines que seul le temps révélera. Aide-moi, Père, à vivre chaque moment de cette journée avec la conscience que je ne suis pas seul. Que je sache reconnaître ta main dans les hasards, ta voix dans les silences, ta sagesse dans les doutes, ta paix dans les conflits, ta lumière dans les ombres. Que je sois reconnaissant même pour ce que je ne comprends pas, pour ce que je n'ai pas encore reçu, pour ce que tu prépares en secret, pour ce qui n'aura de sens que plus tard. Je te remercie aussi pour les nouveaux départs, pour les occasions de corriger les erreurs, pour chaque leçon que tu m'enseignes à travers les succès et les échecs. Je te remercie pour les personnes que tu places sur mon chemin, la famille, les amis, les collègues, les inconnus qui deviennent des bénédictions, les rencontres inattendues, les gestes simples de bonté. Je te remercie pour chaque matin où je peux ouvrir les yeux et recommencer, pour chaque nuit où je peux me reposer en paix, certain que tu veilles sur mon sommeil. Je te remercie pour les signes silencieux de ton amour, pour les prières exaucées de manière inattendue, pour ta fidélité qui ne faillit jamais et ne recule jamais devant ma faiblesse. Seigneur, devant ta grandeur, je reconnais combien j'ai encore besoin d'être transformé. Je ne veux pas rester le même. Et je te demande humblement de me façonner jour après jour, de travailler au plus intime de mon être, d'arracher de moi tout ce qui ne vient pas de toi, tout ce qui empêche ton souffle de circuler en moi. Que les vieilles blessures laissent place au pardon, que les anciennes peurs cèdent à la confiance, que les schémas de pensée destructeurs soient remplacés par la pensée du Christ. Que mon caractère soit affiné, que mon cœur s'élargisse, que ma vision s'élève, que mes dons soient réveillés, que mes paroles soient source de vie, que mes attitudes soient cohérentes avec l'Évangile. Donne-moi, Seigneur, un esprit doux, docile, flexible, à ta volonté, que je sache entendre ta voix au milieu du bruit du monde, que je recherche ta volonté au-dessus de tout désir passager. Que je me soumette à ton processus, sans empressement à récolter, mais avec la volonté de semer avec fidélité, confiance et espérance. Fais de moi une lettre vivante, un témoignage vivant de la puissance de ton amour et de la transformation que toi seul peux opérer. Je te consacre mes rêves et projets, mes faiblesses et limites, mes peurs et désirs, mes victoires et défaites. Que tout en moi soit rendu à ta seigneurie. Délivre-moi de la dépendance à l'approbation humaine, de la recherche de reconnaissance ou d'approbation ailleurs que dans ton regard.
Apprends-moi à te plaire dans le secret, à trouver la joie dans ta présence, à valoriser le temps passé seul avec toi, plus que tout succès terrestre. Que je ne perde jamais la faim de justice, la soif de sainteté, le désir de grandir, la volonté de servir, le courage de rêver, l'humilité de recommencer, l'audace de persévérer, la générosité de bénir. Je te demande, Seigneur, que chaque matin ton esprit soit renouvelé en moi, que chaque matin mon cœur soit sensible à ton toucher, attentif à tes signes, désireux de t'honorer et de te chercher plus que tout. Que, lorsque la fatigue viendra, ta force soit mon soutien, que lorsque le découragement arrivera, ton espérance soit mon renouveau, que lorsque je trébucherai, ton pardon soit mon nouveau départ, que lorsque la joie viendra, je sache te louer, que, lorsque la douleur frappera à la porte, je sache te chercher, qu'en toute chose, tu sois la priorité et le centre, mon point de départ et ma destination finale. Je déclare, Père, que je t'aime plus que tout, que ma confiance est ancrée en toi, non dans des promesses humaines, non dans des garanties éphémères, non dans mes propres forces. Tu es mon Dieu, mon Sauveur, mon ami fidèle, mon berger attentionné, mon roi souverain, mon Père aimant. Je réaffirme que ma vie t'appartient, que je ne veux pas la conduire selon mes propres volontés, mais la soumettre à ton vouloir parfait. Je te demande, Seigneur, de continuer à me transformer, me façonner, me purifier, m'équiper, m'encourager, me fortifier, afin que je vive d'une manière digne de l'appel que j'ai reçu en Christ Jésus. Que chaque heure de ce jour soit pour toi, chaque choix soit inspiré par toi, chaque pensée soit façonnée par ta vérité, chaque émotion soit alignée à ton cœur. Que la paix qui surpasse toute intelligence garde mon être intérieur et fasse de moi un canal de réconciliation, d'espérance, de foi. Que, même face aux défis, aux pressions et aux adversités, ma posture soit la confiance, la sérénité, la fermeté, la joie, la gratitude. Que personne ne quitte ma présence sans percevoir quelque chose de toi en moi, un regard accueillant, une parole d'encouragement, un geste de compassion, un sourire sincère, une aide inattendue. Seigneur, que ma journée se termine mieux qu'elle n'a commencé, parce que j'ai vécu avec toi, parce que j'ai laissé ton esprit me conduire, parce que j'ai cherché ta face, parce que j'ai été fidèle dans les petites choses, parce que j'ai valorisé chaque instant, parce que j'ai renoncé à ce qui n'édifie pas, parce que j'ai fait le bien tant que j'en avais l'occasion, parce que j'ai pardonné, parce que j'ai été pardonné, parce que j'ai été un canal de bénédiction. Reçois, ô Dieu, cet acte de consécration. Que ma vie soit une offrande agréable devant toi. Je sais que je suis faillible. Je sais que je faillirais si je ne dépendais que de moi. Mais j'ai confiance que celui qui a commencé en moi cette bonne œuvre l'achèvera jusqu'au jour du Christ. Philippiens chapitre 1, verset 6. C'est pourquoi je me repose. C'est pourquoi je te loue. C'est pourquoi je te rends grâce. C'est pourquoi je t'offre tout, sans réserve, sans condition, sans peur. En terminant cette prière, je déclare avec foi: le Seigneur est ma force et mon chant. Il est la raison de ma joie et la source de mon espérance. Je ne crains pas l'avenir, car je suis déjà entre les mains de celui qui voit au-delà du temps, de celui qui ne faillit jamais, de celui qui ne s'absente jamais. Que ma vie soit un hymne de gratitude, une histoire de dépassement, un témoignage de foi, une semence d'espérance plantée dans chaque cœur que je croiserai aujourd'hui. Que ta bénédiction m'accompagne, que ton amour m'enveloppe, que ton esprit me guide, que ta paix me soutienne, que ta volonté prévale, que ton nom soit glorifié, aujourd'hui et toujours. Amen. Et que tu marches dans cette journée avec la certitude: rien ne peut ébranler celui qui est enraciné dans l'amour inébranlable de Dieu. Seigneur, Dieu de compassion, en ce nouveau jour que tu me donnes, alors que je me courbe en prière, je ne peux pas penser qu'à moi-même. Mon cœur s'incline devant toi, non seulement pour présenter mes propres besoins, mais surtout pour intercéder en faveur de ceux qui crient en silence, pour être un pont entre le ciel et la terre en faveur du prochain.
Apprends-moi, Père, à prier avec ton cœur, à ressentir la douleur des autres comme si c'était la mienne, à regarder le monde avec la même tendresse qui a ému le cœur de Jésus devant les foules. Toi, Seigneur, tu es celui qui voit l'invisible, qui sonde les cœurs blessés, qui n'ignore pas le cri de l'opprimé, qui recueille les larmes de ceux que personne ne remarque. Ta parole nous rappelle que nous devons porter les fardeaux les uns des autres. Galates 6:2. Et c'est dans cet esprit que je me présente devant toi, en me souvenant et en portant sur ton autel tous ceux qui ont besoin de secours, de guérison, de consolation, de salut et de renouveau. Tout d'abord, je crie vers toi pour ceux qui sont malades. Seigneur, tant de vies sont marquées par la douleur physique, la fatigue extrême, un diagnostic inattendu, des traitements longs, des nuits blanches, des hôpitaux et des consultations qui semblent sans fin. Tu es le Dieu qui guérit, le médecin des médecins, celui qui a dit « Je suis l'Éternel, celui qui te guérit ». Exode 15:26. Étends maintenant ta main sur les malades, qu'ils me soient connus ou inconnus, et déverse ton onction de guérison. Là où il y a cancer, inflammation, infection, insuffisance, douleur chronique, maladie mystérieuse ou toute autre affliction, que ta présence enveloppe chaque cellule, chaque organe, chaque système du corps. Visite les lits d'hôpital, les maisons où reposent les malades, ceux qui luttent en silence contre des maladies mentales, émotionnelles ou physiques. Console, fortifie, renouvelle. Donne la grâce de supporter le traitement, la foi de ne pas abandonner, l'espérance d'attendre le miracle, la consolation face aux limites. Si c'est ta volonté de guérir immédiatement, que ton nom soit glorifié. Si le processus est lent, que l'espérance ne s'éteigne jamais. Si la réponse est différente de ce qu'on attend, que la paix qui surpasse toute intelligence garde le cœur du malade et de ses proches. Je me souviens devant toi, Seigneur, de ceux qui prennent soin des malades, médecins, infirmiers, aides-soignants, familles, bénévoles. Donne-leur sagesse, patience, délicatesse, sensibilité, force renouvelée, résistance physique et mentale. Qu'ils soient des instruments de ta grâce, des canaux de compassion, une présence bienveillante. Bénis les mains qui soignent, les yeux qui veillent, les cœurs qui souffrent avec. Seigneur, je me tourne maintenant vers les endeuillés, vers ceux qui pleurent une absence, vers ceux qui ont connu la douleur irréparable de l'adieu, vers ceux qui sentent le vide à la table, dans la chambre, dans la routine, dans l'âme. Tu es le Dieu de toute consolation. 2 Corinthiens 1:3-4. Celui qui recueille nos larmes dans ton outre. Psaume 56:8. Qui ne méprise pas les cœurs brisés. Entoure, Seigneur, chaque personne en deuil, récent ou ancien, de ta consolation surnaturelle. Visite ceux qui ont perdu des parents, des enfants, des frères, des conjoints, des amis. Touche là où les mots humains n'atteignent pas. Fais taire le bruit du manque par ta douce voix. Restaure l'espérance des retrouvailles. Montre que nulle larme n'est vaine. Dans les foyers marqués par la tristesse, souffle ton esprit en apportant la paix. Là où les souvenirs font mal, donne le courage de continuer à vivre. Là où la culpabilité insiste, apporte la délivrance. Que la consolation ne soit pas seulement un sentiment, mais une certitude. Tu es le Dieu présent dans la douleur et la nostalgie, celui qui a promis d'essuyer toute larme des yeux. Apocalypse 21:4. Père, je te présente tous ceux qui vivent dans la solitude, l'isolement, l'abandon. Les personnes âgées oubliées, les orphelins, les veuves, les rejetés, les prisonniers, ceux qui subissent la discrimination, les étrangers loin de chez eux, ceux qui ont perdu leur famille, pour quelque raison que ce soit. Que ton amour les atteigne là où ils sont, qu'ils sentent ta présence comme une compagnie fidèle, une étreinte qui ne rejette pas, un ami qui ne s'en va jamais. Utilise des personnes, des églises, des communautés, des voisins, même des inconnus, comme instruments d'accueil, de générosité et de proximité. Que personne ne marche seul dans la souffrance. J'intercède maintenant pour ceux qui sont affligés d'esprit, prisonniers d'anxiété, de dépression, d'angoisse, d'attaques de panique, de peurs inexplicables.
Tu es celui qui apaise les tempêtes intérieures. Visite les esprits confus, les cœurs affolés, les pensées qui insistent à apporter l'inquiétude. Déverse ton huile de joie sur les abattus, délivre de l'esprit d'oppression, renouvelle les émotions, restaure l'équilibre, apporte la lumière là où il n'y a que ténèbres. Conduis vers des chemins d'aide, de traitement, de soutien. Éveille l'empathie chez ceux qui entourent ces personnes, pour que personne ne soit jugé pour sa douleur, mais accueilli avec respect, compréhension et bienveillance. Seigneur, je crie aussi pour les pauvres, pour ceux qui vivent dans la misère, sans conditions décentes, pour les affamés, ceux qui ont perdu leur travail, les sans-abri, les familles qui ne savent pas si elles auront à manger aujourd'hui. Ta parole dit que toi-même défends la cause du nécessiteux et de l'affligé. Psaume 142. Utilise-nous comme tes instruments de justice et de compassion. Ouvre des portes de provision, multiplie les ressources, touche les cœurs généreux, ouvre des chemins d'opportunité, réveille des politiques publiques sensibles et efficaces. Prends soin des enfants qui souffrent de la faim, des personnes âgées qui dépendent de miettes, des mères célibataires, des réfugiés, des sans-abri, de ceux qui ont tout perdu à cause de catastrophes naturelles ou de guerres. Je me souviens de ceux qui font face à la guerre, aux persécutions, à la violence, à l'injustice. Protège les vulnérables, accorde la délivrance à ceux qui sont en zone de risque, renouvelle l'espérance dans les cœurs qui ne connaissent que la peur. Je m'incline devant toi, pour ceux qui sont persécutés pour leur foi, emprisonnés injustement, torturés pour leurs convictions, forcés d'abandonner leur maison, leur patrie, leurs rêves. Que la force de l'esprit les enveloppe, qu'ils soient des témoins vivants de ton amour au sein de la douleur. Aide-nous, Père, à ne pas fermer les yeux sur la souffrance d'autrui, à ne pas nous habituer aux tragédies, à ne pas banaliser la douleur du monde. Donne-nous la sensibilité pour prier, la disponibilité pour agir, le courage de lutter pour la justice. Seigneur, je te confie maintenant tous les perdus, ceux qui ne connaissent pas encore ton amour, ceux qui marchent sans direction, ceux qui cherchent un sens dans les choses éphémères et ne trouvent pas de vraie satisfaction. Ta parole dit que le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ce qui était perdu. Luc 19:10. Je crie pour le salut des âmes, familles, amis, voisins, collègues de travail, personnes croisées chaque jour, foule lointaine dont nous n'avons jamais entendu parler. Ouvre les cœurs à l'évangile, fais tomber les forteresses de l'incrédulité, de l'orgueil, de la religiosité vide, de l'amertume. Lève des personnes prêtes à prêcher, à témoigner, à aimer sans jugement, à servir d'exemple de ce que signifie marcher avec toi. Que chaque église soit un phare d'espérance, un refuge pour les fatigués, un lieu de restauration et de discipulat. Je prie aussi pour ceux qui se sont éloignés de tes voies, ceux qui t'ont servi un jour, mais se sont perdus dans les distractions du monde, ont été blessés dans des relations toxiques, déçus par des personnes, désillusionnés par des institutions. Rappelle à toi, Seigneur, les enfants prodigues, les cœurs blessés, les découragés, ceux qui ont perdu l'espérance. Que ta grâce soit irrésistible, que la nostalgie de ton amour soit plus forte que toute tentation, que le souvenir de tes promesses ravive la foi. Que personne ne reste en marge de ta miséricorde, que personne ne se perde par manque d'intercession. Seigneur, je prie pour la restauration des familles, pour les couples en crise, pour les enfants rebelles, pour les foyers affectés par la violence, l'absence, l'égoïsme, la dépendance, l'adultère, l'abandon. Que ton esprit souffle la réconciliation, le pardon, le dialogue, la guérison des anciennes blessures, la restauration des liens. Lève des pères présents, des mères sensibles, des enfants obéissants, des frères solidaires, des grands-parents transmettant la foi, des familles qui soient un abri, non un champ de bataille. Que les maisons soient des foyers où ta présence habite et règne. J'intercède pour les leaders, les gouvernants, les éducateurs, les pasteurs, les conseillers, les professionnels de la santé, les assistants sociaux, tous ceux qui ont un pouvoir de décision sur la vie d'autrui. Accorde sagesse, sens de la justice, compassion, courage, droiture, humilité, résistance à la corruption, responsabilité envers le prochain. Délivre de la manipulation, de l'injustice, de l'arbitraire,
de l'égoïsme. Que chaque décision soit inspirée par le bien commun, le souci du plus vulnérable, la crainte du Seigneur. Je me souviens des missionnaires, des évangélistes, des bénévoles, des ouvriers qui travaillent dans les endroits les plus difficiles, souvent sans reconnaissance, sans ressources, sans soutien. Qu'il ne leur manque ni subsistance, ni force, ni joie, ni compagnonnage, ni onction, ni protection. Que la moisson soit abondante, que l'évangile progresse, que des portes s'ouvrent, que des miracles accompagnent la proclamation de la parole. Enfin, Seigneur, je prie pour tous ceux qui, d'une manière ou d'une autre, attendent un miracle, qu'il s'agisse de situations impossibles, de procès en justice, de démarches longues, de relations brisées, de décisions cruciales, de changements radicaux. Tu es le Dieu de l'impossible, celui pour qui il n'y a pas de limite, celui qui ouvre une porte là où il n'y a pas de passage, qui fait jaillir l'espérance là où tout semble mort, qui transforme les défaites en nouveaux commencements. Affermis la foi de ceux qui attendent, encourage ceux qui sont fatigués de lutter, soutiens ceux qui pensent à abandonner, surprends par ta fidélité. Seigneur, si telle est ta volonté, fais de moi la réponse à la prière de quelqu'un. Utilise-moi comme instrument de paix, de consolation, d'aide concrète, d'écoute attentive, de main tendue, de présence amicale. Ne me laisse pas vivre indifférent à la douleur de l'autre, ni égoïste dans le confort de mon monde. Éveille en moi la sensibilité de celui qui a déjà été touché, la compassion de celui qui connaît ta grâce, l'urgence de celui qui comprend la valeur d'une âme. Aide-moi à intercéder avec ferveur, à agir avec générosité, à aimer avec abandon, à servir avec humilité, à témoigner avec courage. Et tandis que je prie pour tant de personnes, je sais que tu écoutes. Je sais qu'aucune prière ne se perd, qu'aucun cri n'est ignoré, qu'aucune larme n'échappe à tes soins. Je crois que tu es puissant pour sauver, pour guérir, pour consoler, pour restaurer, pour transformer des histoires, pour faire infiniment plus que tout ce que nous demandons ou pensons. Éphésiens 3:20. Je remets chaque personne, chaque cause, chaque vie entre tes mains de Père. Que ta volonté l'emporte, que ta paix règne, que ton amour atteigne, que ton nom soit glorifié dans chaque réponse, chaque démarche, chaque nouveau départ. Au nom de Jésus, Amen. Dieu éternel et glorieux, en ce matin où je respire l'air frais de ton amour, un élan de louange spontané et irrépressible s'élève en moi, car je ne peux regarder autour de moi, percevoir le battement de la vie et l'éclat de l'univers, sans que mon âme ne s'incline devant toi en adoration. Tout ce qui existe, tout ce qui vit, tout ce qui palpite et resplendit, révèle, de manière silencieuse et puissante, la majesté de ton nom. C'est pourquoi, en cette heure sacrée, je veux simplement te louer, Père, pour le miracle de la création, pour tes œuvres immenses et pour le soin infini qui s'exprime dans les moindres détails de ma journée. Seigneur, avant qu'il y ait le temps, avant que toute chose existe, tu étais déjà là. Tu es l'alpha et l'oméga, le commencement de tout ce qui est et sera. C'est par ta parole que les mondes furent formés, comme l'enseigne l'Écriture. Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. Genèse chapitre 1, verset 1. Quand je contemple l'immensité du ciel, je vois ta signature dans les étoiles. Lorsque le soleil se lève et dore les montagnes, je sens ton toucher d'artiste sur les contours de l'horizon. Lorsque les nuages traversent lentement le ciel, tels des voiles dansant dans le vent, je me souviens que c'est toi qui ordonnes la danse des éléments, la douceur des matins, le cycle des saisons. Ô Dieu, quelle grandeur de comprendre que chaque jour est une nouvelle toile peinte de tes mains. Les teintes de l'aurore, la fraîcheur de la rosée sur l'herbe, le chant des oiseaux annonçant l'espérance, tout parle de toi. Ton esprit planait au-dessus des eaux, et par ton souffle, la création a pris vie. La mer indomptable obéit à ton ordre. Les rivières tracent des chemins que tu as désignés. Les arbres grandissent en silence, enfonçant leurs racines dans le sol que tu as préparé. La diversité de la vie, la beauté des fleurs, le parfum des champs, le vol léger des papillons, la force des montagnes, la symphonie des vents, chaque détail est reflet de ta gloire.
Qui pourrait compter tes œuvres, Seigneur? Qui pourrait mesurer l'infini de ton imagination, la perfection de tes plans, la richesse de l'univers créé par toi? Je me souviens, Père, de ce que dit le psalmiste. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue révèle l'œuvre de ses mains. Psaume 19, verset 1. Chaque matin, ce spectacle se répète. La lumière triomphe des ténèbres. L'ordre triomphe du chaos. La vie surgit là où il n'y avait que l'obscurité. Ta fidélité se renouvelle dans le cycle de la nature. Les marées obéissent à tes limites, la pluie tombe au moment voulu, la graine germe à la saison fixée. Ta main soutient même le plus petit oiseau, et pas un cheveu ne tombe sans ton consentement. Matthieu chapitre 10, versets 29 à 30. L'immensité des océans, la délicatesse des ailes d'un insecte, le murmure du vent dans la cime des arbres, la symétrie des cristaux de glace, la danse des planètes dans l'espace, tout révèle que tu es Dieu d'ordre, de beauté, d'harmonie et de dessein. Seigneur, je te loue aussi pour le miracle de la vie humaine, pour chaque cœur qui bat, pour chaque respiration, pour chaque larme et chaque sourire. C'est toi qui m'as formé dans le ventre de ma mère, qui a dessiné mes jours avant qu'aucun d'eux n'existe. Psaume 139, versets 13 à 16. Il n'y a ni cellule, ni émotion, ni pensée, ni mémoire qui ne soit connue de toi. Quel émerveillement de savoir que je ne suis pas le fruit du hasard, mais de ton intention aimante, créée à ton image et à ta ressemblance, appelée à contempler, à soigner et à célébrer tout ce que tu as créé. Ô Dieu, apprends-moi à voir ta main dans les choses simples, dans le pain qui nourrit ma table, dans l'eau qui étanche ma soif, dans l'étreinte qui réchauffe mon âme, dans la lumière du soleil qui m'éveille, dans le parfum de la terre mouillée, dans la couleur éclatante des fleurs, dans la joie des retrouvailles, dans l'espérance renouvelée après une nuit difficile. Apprends-moi à ne pas passer distraitement à côté de la vie, à ne pas gaspiller la beauté que tu répands généreusement à chaque coin de mon chemin. Que mes yeux soient attentifs à voir ton agir, que mon cœur soit sensible à ton toucher, que ma voix soit toujours prête à chanter tes louanges. Seigneur, je te loue pour les bénédictions invisibles, pour les miracles quotidiens que, trop souvent, je ne remarque pas. À chaque battement de mon cœur, à chaque respiration, à chaque mouvement, un miracle se produit en moi. Le fonctionnement parfait du corps, l'intelligence de la création, l'instinct des animaux, le cycle de la vie et de la mort. Tout révèle une sagesse qui dépasse ma compréhension. Je te remercie, Père, pour la nourriture de chaque jour, pour le toit qui m'abrite, pour la paix qui me permet de dormir, pour le travail qui donne sa dignité, pour la santé qui me permet de servir, pour le repos qui restaure. Je te loue pour les personnes que tu mets sur mon chemin, pour chaque geste de bonté, chaque parole d'encouragement, chaque preuve d'amour et d'amitié, chaque main tendue pour aider, chaque sourire sincère. Seigneur, je t'exalte car, au cœur même de la routine, tu fais encore des merveilles. Combien de fois m'as-tu sauvé de dangers que je n'ai même pas perçus? Combien de fois as-tu ouvert des portes là où je ne voyais que des murs? Combien de fois as-tu apporté la réponse avant même que je t'appelle? Ton soin est silencieux, mais jamais absent. Ta providence arrive sans bruit, mais ne faillit jamais. C'est pourquoi je te loue pour la protection invisible, pour le salut inattendu, pour la force qui surgit dans la faiblesse, pour l'espérance qui naît même dans les déserts. Je te glorifie pour le don de la foi, pour le don de la joie, pour la paix inexplicable, pour les amitiés qui guérissent, pour l'amour qui renouvelle et rachète. Dieu grandiose, je ne peux cesser de contempler ton œuvre sur le visage de chaque enfant, dans le regard du vieillard chargé d'histoire, dans la force du travailleur, dans l'éclat des yeux amoureux, dans le pardon accordé, dans la réconciliation célébrée, dans le nouveau départ après la chute. Je te loue pour tout ce qui inspire l'espérance, la semence jetée en terre, l'arc-en-ciel après la tempête, l'éclosion d'une fleur, le renouvellement d'un rêve, la parole juste au bon moment. Je te loue pour tout ce qui me fait croire que le Seigneur est vivant et agit en tout temps, en chaque génération, en tout lieu. Seigneur, je t'exalte pour tes œuvres de rédemption, pour le salut accompli en Jésus-Christ,
pour la croix dressée au calvaire, pour le sang versé qui me réconcilie avec toi, pour la victoire de la résurrection, pour l'espérance de l'éternité. Nulle création n'est plus extraordinaire que la nouvelle naissance produite en moi par ton esprit, que la vie nouvelle que tu m'offres chaque jour, que l'amour que tu répands dans mon cœur, faisant de moi un enfant bien-aimé, héritier de ta promesse. Comment ne pas t'adorer, Seigneur? Comment ne pas m'incliner devant ton trône de grâce? Ta bonté me bouleverse, ta sainteté m'attire, ta justice me donne confiance, ta miséricorde me soutient, ta beauté me remplit d'admiration. Ô Dieu, éveille en moi la vraie louange, celle qui ne dépend pas des circonstances, qui ne s'éteint pas dans la douleur, qui ne refroidit pas avec le temps. Que je te loue dans les jours heureux et dans les jours sombres, dans l'abondance et la disette, dans la santé et la maladie, dans la joie et le deuil, car tout concourt à la manifestation de ta gloire dans ma vie. Que ta louange soit continuellement sur mes lèvres, comme l'a dit le psalmiste. Je bénirai l'Éternel en tout temps, sa louange sera toujours dans ma bouche. Psaume 34, verset 1. Apprends-moi à te louer non seulement par des paroles, mais par des œuvres, avec générosité, compassion, service, humilité, foi. Que je fasse partie de la réponse à mes propres prières, que ma vie soit un témoignage vivant de ta grandeur, un reflet de ton amour, un chant qui résonne partout où je passe. Que la louange soit mon langage, ma réaction naturelle devant tes soins, mon remède contre la peur, mon antidote contre l'ingratitude. En contemplant ta création, en percevant tes œuvres, je veux, comme les anges, dire « Saint, Saint, Saint est le Seigneur des armées. Toute la terre est pleine de sa gloire. » Ésaïe chapitre 6, verset 3. Que l'univers chante, que le vent porte ta mélodie, que les eaux répètent ton nom, que les étoiles brillent en ton honneur, que la vie proclame « Toi seul est Dieu ». Enfin, Seigneur, que mon existence soit une réponse de louange. Que je vive émerveillé devant ta création, humble devant ta majesté, abandonné devant ton amour. Que rien ne me prive de la capacité d'admirer, de remercier, de célébrer, d'exalter ton nom. Et quand la force manquera, quand la tristesse viendra, que le simple fait de regarder le ciel me rappelle que j'appartiens au Dieu qui fait des merveilles, qui m'appelle par mon nom et me soutient chaque jour. Reçois, Seigneur, la louange de mon cœur. Que ce jour, chaque pas, chaque geste, chaque pensée, chaque parole soit une symphonie dédiée à toi, Créateur de tout, Maître du temps, Seigneur de la vie. Et que je n'oublie jamais, si toutes les voix se taisent, la création continuera à proclamer ta gloire, car tu es digne, éternellement digne de toute louange. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur mon Dieu, en ce matin où je me place une fois de plus devant ta présence, je reconnais ma totale dépendance de ta puissance pour marcher avec intégrité, courage et sainteté. Après t'avoir loué pour tes œuvres, pour la création et pour le miracle de la vie, mon âme te supplie maintenant, avec sincérité, de m'accorder ce renforcement spirituel que seul ton esprit peut offrir. Je connais, ô Père, la fragilité de mon cœur. Je sais que, malgré les meilleures intentions, je reste terrestre, sujet aux pressions, aux tentations et aux faiblesses de la chair. C'est pourquoi je ne me fais aucune illusion sur ma propre force, ni ne m'appuie sur mon expérience. Je viens à toi comme un enfant qui a besoin d'être soutenu par la main du Père à chaque pas. Ta parole dit « Veillez et priez, afin que vous ne tombiez pas en tentation. L'esprit est bien disposé, mais la chair est faible. » Évangile selon Matthieu chapitre 26, verset 41. C'est pourquoi, Seigneur, je te prie de me donner du discernement et de la vigilance sur moi-même, sur mes impulsions, mes pensées et mes réactions. En ce jour qui commence, je te demande de me revêtir de l'armure spirituelle décrite dans ta parole, le casque du salut pour protéger mon esprit des pensées de doute et de peur, la cuirasse de la justice pour préserver mon cœur contre la culpabilité et l'accusation, la ceinture de la vérité pour que je reste intègre dans chaque parole et chaque attitude, les chaussures de l'évangile de la paix pour que je marche avec sérénité et espérance, le bouclier de la foi pour éteindre toutes les flèches, enflammées de l'ennemi, et l'épée de l'esprit qui est ta parole, pour que je puisse vaincre, non par l'argument,
mais par la vérité qui libère. Épître aux Éphésiens chapitre 6, versets 10 à 17. Aide-moi, Seigneur, à être sobre et vigilant, car je sais que l'ennemi de nos âmes rôde, tel un lion rugissant, cherchant qui dévorer. Première épître de Pierre, chapitre 5, verset 8. Ne permets pas que mon attention se disperse, ni que ma foi se refroidisse au fil des heures. Que mon esprit soit attentif à ton appel, mon cœur sensible à ta voix, mon âme disposée à obéir, même lorsque le monde tentera de me séduire avec des raccourcis, des facilités et de fausses promesses. Délivre-moi, Père, des pièges subtils qui se présentent comme des options inoffensives, mais risquent de m'éloigner de toi. Donne-moi la sensibilité nécessaire pour percevoir quand une conversation, un choix, un regard, une pensée ou une décision glisse vers le terrain du péché. Ne me laisse pas être trompé par les illusions de mon propre cœur, ni me satisfaire d'excuses vaines. Que j'aie le courage de dire non à ce qui n'édifie pas, de m'éloigner de ce qui corrompt, de fuir ce qui a servi. Seigneur, fortifie-moi devant les tentations qui veulent détourner mon regard de toi. Qu'elles soient grandes ou petites, explicites ou déguisées, publiques ou secrètes. Donne-moi la force de résister, la sagesse de reconnaître, l'humilité de demander secours quand cela est nécessaire. Apprends-moi à utiliser la prière comme un bouclier, ta parole comme une épée, la communion avec ton esprit comme source inépuisable de puissance. Lorsque surgissent des pensées impures, des sentiments destructeurs, des désirs erronés, que ta voix soit plus forte, plus claire, plus attirante. Aide-moi à reconnaître mes points faibles, Seigneur. Tu sais où je suis le plus vulnérable, où j'ai besoin d'un rempart plus élevé, où la chair cherche encore à prendre la place de l'esprit. Montre-moi, par ton amour, les domaines à fortifier, les habitudes à abandonner, les relations à transformer, les chemins à éviter. Donne-moi le discernement pour identifier quand je m'approche de la faute, afin que je ne tombe pas par manque de vigilance. Dépose, Père, dans mon âme une sainte crainte, non pas une peur paralysante, mais une révérence devant ta sainteté, un zèle pour ton nom, un désir profond de ne pas attrister ton esprit. Que ma motivation à résister au mal ne soit pas la peur du châtiment, mais l'amour pour toi. Que je veuille te plaire par-dessus tout, même lorsque personne ne regarde, même lorsque tout autour de moi suggère le contraire. Que le désir de sainteté brûle en moi, non comme un fardeau légaliste, mais comme la passion de celui qui a goûté à ta grâce et ne veut pas retourner à l'ancienne captivité. Apprends-moi à chercher ta présence, non seulement dans les autels visibles, mais dans les petits choix du quotidien, dans l'intégrité face aux tentations numériques, la maîtrise de soi devant la provocation, la sincérité devant la tentation de mentir, d'omettre, de déformer. Donne-moi la force de choisir la vérité, la pureté, la justice, la bonté, l'humilité, la compassion, même si cela me coûte des applaudissements, de l'acceptation, de la reconnaissance ou des avantages passagers. Seigneur, je te demande aussi de me préserver des péchés cachés, de ceux qui naissent au plus profond de moi, invisibles aux yeux des hommes, mais qui blessent ton cœur. Orgueil, envie, vanité, égoïsme, avidité, amertume, jugement, manque de pardon, convoitise, autosuffisance, paresse spirituelle, tant de portes par lesquelles le mal veut entrer. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi, et connais mes pensées. Vois s'il y a en moi une voie mauvaise, et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Psaume 139, versets 23 et 24. Garde mes yeux, Seigneur, pour qu'ils contemplent ce qui est pur et vrai. Garde mes oreilles, pour qu'elles n'écoutent que ce qui édifie. Garde mes lèvres, pour qu'elles ne prononcent que des paroles de vie. Garde mes mains, pour qu'elles accomplissent des œuvres de justice et de miséricorde. Garde mes pieds, pour qu'ils ne s'éloignent pas sur des sentiers de destruction, mais qu'ils avancent fermement sur les chemins de la droiture. Ravive en moi la joie de ton salut, afin que je ne recherche pas des plaisirs éphémères qui n'apportent que culpabilité et vide. Que je trouve en toi la satisfaction et le contentement, et non dans les miettes du monde. Aide-moi à nourrir mon esprit de ta parole, à fortifier ma foi par la louange, à cultiver une vie de prière constante. Quand la fatigue viendra,
sois toi-même mon renouveau. Quand le doute frappera, sois toi-même ma certitude. Quand la tentation insistera, sois toi-même ma résistance. Revêt-moi d'audace pour témoigner de ton amour même dans des environnements hostiles. Que ma vie soit cohérente avec ma foi. Que mes actes confirment mes paroles. Que mes valeurs ne soient pas négociées pour de la commodité. Donne-moi le courage d'aller à contre-courant, de supporter moquerie, rejet, persécution, si nécessaire. Que ma posture soit ferme sans être arrogante, humble sans être soumise au mal, docile à ton esprit, fort dans le Seigneur et dans la puissance de sa force. Quand la peur de l'échec tentera de me paralyser, rappelle-moi que je ne suis pas seul, que tu combats pour moi, que celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. Première épître de Jean chapitre 4 verset 4. Que j'ai conscience qu'en Christ, je suis plus que vainqueur. Épître aux Romains chapitre 8 verset 37. Que j'ai déjà été libéré du pouvoir du péché, que la croix est ma victoire, qu'il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Épître aux Romains chapitre 8 verset 1. Que chaque matin, je renouvelle mon engagement, conscient que la marche chrétienne est quotidienne, faite de petits renoncements, de victoires silencieuses, de chutes et de recommencements sous ta miséricorde. Donne-moi, Seigneur, la persévérance. Ne permets pas que l'enthousiasme des débuts s'évanouisse en chemin. Que je continue à te chercher même lorsque je ne ressens rien, même lorsque la routine semble monotone, même lorsque les tentations paraissent inoffensives ou trop petites pour mériter de l'attention. Que je sois constant, discipliné, vigilant, toujours prêt à me relever après chaque chute, comptant sur ta grâce qui restaure, rend capable et relève. Quand je vacille, ne me laisse pas sombrer dans la culpabilité, mais aide-moi à me relever, à chercher du secours, à confesser, à être guéri. Apprends-moi à ne pas cacher mes luttes, mais à être transparent devant toi et, si besoin, devant des frères de confiance. Que la honte ne m'empêche pas de demander de l'aide, que l'orgueil ne me sépare pas de ton soutien, que l'autosuffisance ne remplace pas la dépendance saine de ton esprit. Seigneur, fais de moi un exemple d'intégrité. Là où il y a corruption, que je sois lumière. Là où il y a mensonge, que je dise la vérité. Là où il y a injustice, que je me positionne pour ce qui est juste. Là où il y a froideur spirituelle, que j'apporte le feu de ton amour. Là où il y a la tentation d'abandonner, que j'inspire la persévérance. Que ma conduite donne soif à d'autres de vivre pour toi. Que mon témoignage suscite l'admiration, non pour ma force, mais pour ton œuvre en moi. Que, tout au long de ce jour, chacune de mes décisions soit passée au crible de ta volonté. Que chaque occasion de céder à la tentation soit vaincue par l'amour que j'ai pour toi. Que je sache fuir ce qui doit être évité, affronter ce qui doit être confronté, me taire devant ce qui ne mérite pas de réponse, parler lorsque cela est nécessaire. Donne-moi le discernement pour distinguer ce qui est tentation de ce qui est épreuve, ce qui est défi légitime de ce qui est piège de l'ennemi, ce qui est opportunité de ce qui est embûche. Seigneur, renouvelle mon intelligence. Ne me laisse pas me conformer à ce siècle, mais sois transformé par le renouvellement de l'intelligence, afin que je discerne la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Épître aux Romains chapitre 12, verset 2. Que le péché ne domine pas sur moi, que les anciennes inclinations ne dictent pas mon comportement, que la chair ne l'emporte pas sur l'esprit, que en toute chose tu sois exalté, que ma vie soit une offrande vivante, sainte et agréable devant toi. Et enfin, Seigneur, je te prie qu'à la fin de cette journée, je puisse regarder en arrière et voir que j'ai été soutenu par ta puissance, que j'ai remporté des batailles invisibles, que j'ai résisté aux tentations qui autrefois me faisaient chuter, que j'ai gardé l'intégrité même lorsque personne ne me regardait, que je suis resté fidèle alors qu'il aurait été plus facile de céder, que ma victoire ne soit pas seulement la mienne, mais le témoignage de ce que tu peux accomplir dans la vie de celui qui dépend totalement de toi. Que, lorsque je me coucherai, je me repose en paix, certain que la route a été parcourue non par mes propres mérites, mais par la force de ton esprit. À toi, Seigneur, tout honneur, toute gloire,
toute louange, toute gratitude pour chaque victoire remportée, pour chaque tentation surmontée, pour chaque jour vécu dans la fidélité. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur mon Dieu, en ce matin qui se renouvelle, je m'approche de toi avec un cœur ouvert, avide et dans le besoin. Face à tant de voix, de pression, de nouvelles, de peur et d'attente qui tentent d'envahir mon esprit et mon âme, je viens rechercher la paix que toi seul peux donner, la sérénité qui ne s'explique pas par des arguments humains, et la vraie joie, fruit de la présence de ton Saint-Esprit en moi. Père, tu connais chacune des batailles intérieures que j'affronte, les inquiétudes que souvent personne ne voit, les angoisses que le sourire dissimule, les doutes qui surgissent lorsque l'espérance paraît lointaine, les pressions qui, en silence, rongent la confiance. Mais ta parole me rappelle, ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications, avec des actions de grâce. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Philippiens chapitre 4, versets 6 et 7. C'est pourquoi, Père, je dépose à tes pieds toute peur, tout souci, tout fardeau qui pèse sur mes épaules, tout ce que je ne peux contrôler, tout ce qui échappe à ma compréhension. Je te demande, calme la tempête en moi. Dissipe les nuages de l'anxiété, fais taire le tumulte de mes pensées, renouvelle mon esprit par ta parole. Que ton Saint-Esprit vienne comme un baume sur mon cœur, apportant cette paix profonde qui ne dépend pas des circonstances, qui ne vacille pas devant les problèmes, qui ne s'évanouit pas au moindre signe de danger. Comme tu l'as dit, Jésus, à tes disciples, je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous la donne pas comme le monde donne. Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. Jean chapitre 14, verset 27. Je veux recevoir, Seigneur, cette paix sublime qui n'est pas le résultat d'un monde parfait, mais de la certitude de ta présence. Apprends-moi à te faire confiance, même lorsque je ne comprends pas le chemin, même quand tout autour de moi semble incertain. Donne-moi des yeux de foi pour voir au-delà de l'immédiat, des oreilles attentives pour entendre ta voix au milieu de la tempête, un cœur humble pour me remettre entre tes mains. Seigneur, je sais que la véritable paix n'est pas l'absence de lutte, mais la conscience constante que tu es avec moi dans chaque bataille, que j'apprenne à me reposer dans tes bras quand mes forces faiblissent, à rester silencieux devant ton trône lorsque tout autour crie, à attendre avec patience lorsque l'anxiété veut hâter mes pas. Donne-moi la sérénité, Père, d'accepter ce que je ne peux changer, le courage de changer ce qui doit l'être, la sagesse de distinguer l'un de l'autre. Que je ne sois pas emporté par la panique, le désespoir ou le négativisme. Que mon âme soit comme un lac paisible, reflétant ta paix même sous de forts vents. Je veux t'offrir, Seigneur, les inquiétudes du quotidien, les tâches accumulées, les exigences du travail, les pressions familiales, les relations difficiles, les décisions qui demandent de la clarté. Prends entre tes mains mes préoccupations financières, mes insécurités face à l'avenir, mes craintes concernant la santé, mes doutes au sujet de mes rêves et projets. Que dans chaque détail, petit ou grand, j'expérimente le soulagement de te faire confiance, sachant que rien n'échappe à ton contrôle et que ta fidélité ne dépend pas des circonstances extérieures. Je sais, Seigneur, que beaucoup cherchent la paix dans des lieux, des personnes ou des situations, mais ne trouvent qu'un soulagement passager. Pour ma part, je veux expérimenter la paix qui vient d'en haut, celle qui habite au plus profond de l'être, qui ne dépend pas de ce que j'ai, de ce que je fais ou de ce que je ressens. Que cette paix soit comme un bouclier autour de mon cœur, me protégeant de l'amertume, du ressentiment, de l'inquiétude, de la peur, de l'envie, de la blessure. Que je sache pardonner à celui qui m'a blessé, lâcher prise sur ce que je ne peux contrôler, me détacher de ce qui ne m'appartient pas, te confier toutes les zones où mon bras ne peut atteindre. Je te demande aussi, Père, que cette paix déborde sur ceux qui m'entourent, que je sois porteur de ta sérénité dans tous les endroits où je serai, à la maison, au travail, dans la rue, entre amis, dans les moments de confrontation ou de décision.
Que ma présence soit un canal de ton apaisement. Que mes paroles apportent soulagement. Que mon regard transmette la sécurité. Que mon étreinte apporte la consolation. Que ton esprit m'apprenne à être artisan de paix, bâtisseur de ponts, amant de la réconciliation, ouvrier de l'unité. Accorde-moi, Seigneur, la grâce de ne pas porter sur moi les fardeaux du monde. Aide-moi à discerner ce que je peux et dois assumer, et à te confier ce qui dépasse mes forces. Que je n'absorbe pas le stress des autres, que je ne me laisse pas abattre par les nouvelles, que je ne devienne pas esclave des préoccupations, mais que j'apprenne à jeter sur toi toute mon anxiété, car tu prends soin de moi. Première épître de Pierre, chapitre 5, verset 7. Que ta paix me guide au milieu des incertitudes, qu'elle m'apaise face aux critiques, qu'elle me console dans les pertes, qu'elle m'encourage dans les attentes. Que je dorme en paix, que je me lève en paix, que je marche en paix, que je serve en paix, que j'aime en paix, que je pleure en paix, que je célèbre en paix, que je vive en paix, toujours conscient que cette paix est ton cadeau pour moi, payé au prix de ton amour, assuré par ta promesse, soutenu par ton esprit. Seigneur, au-delà de la paix, je te supplie pour la véritable joie, celle qui ne se résume pas à des moments d'euphorie, ni ne se fonde sur des conquêtes extérieures, mais qui jaillit de la communion avec toi, de la certitude du pardon, de la sécurité dans ton amour, de l'espérance du salut. Ta parole dit, « La joie du Seigneur est notre force ». Néhémie chapitre 8, verset 10. C'est pourquoi je te demande, Père, de renouveler en moi la joie de te servir, de t'appartenir, d'être aimé de toi, de savoir que, quoi qu'il arrive, rien ne pourra me séparer de ton amour. Que cette joie soit mon refuge contre la tristesse, mon remède contre l'abattement, ma lumière dans les jours gris, mon chant même dans les nuits de larmes. Aide-moi à célébrer les petites victoires, à sourire même dans les jours difficiles, à trouver des raisons de remercier au milieu des pertes, à ne pas perdre le regard d'espérance. Que je sois capable de rire des surprises de la vie, de transformer les larmes en semences d'avenir, de voir la beauté même dans l'ordinaire, de trouver Dieu dans les interlignes du quotidien. Je te demande, Seigneur, de me préserver de la tristesse sans fin, de la mélancolie paralysante, de l'amertume qui éteint la lumière de l'âme. Délivre-moi du poids du passé, du souci excessif pour demain, de l'insatisfaction chronique qui vole la gratitude pour ce que j'ai aujourd'hui. Accorde-moi le contentement, Père, pour apprécier ce que j'ai, ce que je suis, ce que j'ai accompli, sans envier le parcours d'autrui. Que la joie de l'esprit soit mon héritage, mon identité, ma marque distinctive. Apprends-moi, ô Dieu, à arroser ma vie de la légèreté de ton esprit. Que je sache jouer, me reposer, apprécier, contempler, créer, apprendre, recommencer, vivre ensemble. Que je me permette de sourire sans culpabilité, de me reposer sans anxiété, de rêver sans peur, de planifier sans attachement, de travailler sans esclavage, d'aimer sans réserve. Que ma joie soit sincère, humble, généreuse, contagieuse. Seigneur, rappelle-moi que la joie parfaite se trouve en toi. Ne permets pas que j'échange l'éternel contre le passager, le divin contre le trivial, le sacré contre le commun. Que ma quête de joie me rapproche de toi, non qu'elle m'éloigne. Que, les jours où tout va bien, je reconnaisse ta bonté, et les jours où rien ne marche, que je ne doute pas de ton amour. Que la musique de la gratitude berce mes pensées. Que je chante, même sans connaître les paroles. Que je danse, même sans public. Que je célèbre, même au désert. Que je découvre, chaque matin, que la vie est plus grande que mes problèmes, et que ta présence est la réponse à toutes les questions. Dieu, lorsque des tribulations viendront, donne-moi la sérénité pour les affronter avec foi. Que je sache pleurer quand il le faut, mais sans me noyer dans les lamentations. Que je vive intensément, mais sans anxiété. Que je me repose pleinement, mais sans paresse. Que je travaille avec passion, mais sans obsession. Que j'aime intensément, mais sans perdre mon essence. Que je pardonne vite, que je demande pardon toujours, que je recommence autant de fois qu'il le faudra. Père, souffle sur moi ton esprit de paix et de joie.
Comme le dit le psalmiste, même si le figuier ne fleurit pas, même s'il n'y a pas de fruits dans la vigne, même si le produit de l'olivier manque et que les champs ne donnent pas de nourriture, même si les brebis disparaissent du bercail et qu'il n'y a plus de bétail dans les étables, néanmoins, je me réjouirai en l'Éternel, je me réjouirai dans le Dieu de mon salut. Habacuc chapitre 3, versets 17 et 18. Que telle soit ma prière vivante, mon engagement quotidien, mon désir profond, me réjouir dans le Seigneur en tout temps, faire confiance à ta paix qui surpasse toute intelligence, vivre une vie de sérénité même lorsque tout autour n'est que tempête, que rien ni personne ne m'enlève cet héritage béni. Je termine cette prière, Seigneur, renouvelant ma confiance en toi. Que la paix et la joie qui viennent d'en haut m'accompagnent tout au long de cette journée. Que ton esprit me fasse reposer en sécurité et que, même au cœur des luttes, je sois le témoignage vivant qu'il est possible de sourire et de se reposer en Dieu. Reçois, ô Dieu, ma louange, ma supplication, mon désir. Garde-moi dans ta paix et inonde-moi de ta joie. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur mon Dieu et Père, j'arrive à la fin de ce parcours dévotionnel matinal et mon cœur se répand devant toi dans la révérence, l'amour et la responsabilité. Je veux à cet instant réaffirmer publiquement et devant ton trône mon but suprême. Vivre chaque nouveau jour pour ta gloire, accomplir la mission que tu as confiée à tes enfants, être lumière au milieu des ténèbres et canal d'espérance dans un monde si avide de sens. Il ne me suffit pas d'exister, Père. Je ne me contente pas d'une vie ordinaire. J'ai été appelé par toi à quelque chose de plus grand, à une vie qui déborde de l'ordinaire vers l'éternel, de l'éphémère vers le significatif, de l'individuel vers le collectif, du moi vers le nous, de l'instant vers l'éternité. En ce nouveau matin, je renouvelle mon alliance avec toi, me souvenant que mon existence ne trouve sa raison d'être que lorsqu'elle est alignée avec ta volonté. Ta parole me rappelle, soit donc que vous mangiez, soit que vous buviez, soit que vous fassiez quelque autre chose, faites tout pour la gloire de Dieu. Première épître aux Corinthiens, chapitre 10, verset 31. Que tout en moi proclame que je t'appartiens, mes paroles, mes choix, mes gestes, mes projets, mes relations, mes rêves, mes limites et même mes luttes. Que tu sois exalté dans ma routine, dans mon silence, dans mon travail, dans mes interactions, dans ma manière de gérer les conflits, le temps, les opportunités et les adversités. Père, je le reconnais. Bien souvent je perds le cap, je me laisse distraire par des soucis passagers, j'inverse mes priorités, je me lasse de ramer à contre-courant. Mais aujourd'hui, en priant, je réclame un réalignement. Je veux fixer à nouveau mon regard sur Jésus, l'auteur et le consommateur de la foi, et me souvenir de qui je suis en toi, pourquoi j'ai été créé, pourquoi j'ai été sauvé, et pour qui valent chaque renoncement, chaque effort, chaque pas de foi. Je me souviens de ce que tu as dit à Jérémie. Avant que je t'ai formé dans le ventre de ta mère, je t'ai connu, et avant que tu sois sorti de son sein, je t'ai sanctifié, je t'ai établi prophète pour les nations. Livre de Jérémie, chapitre 1, verset 5. Cela me fait comprendre que ma vie n'est pas un hasard, ni une œuvre du destin, ni une suite d'événements aléatoires. Je suis ton rêve, le projet de ton cœur, la réponse à une ancienne promesse, un participant à un plan bien plus vaste que ma compréhension. J'ai été atteint par ta grâce pour être aussi instrument de grâce là où je me trouve. C'est pourquoi, Seigneur, je réaffirme devant toi. Je veux vivre comme ambassadeur de ton royaume, serviteur de ton amour, témoin de ta vérité, écho de ta justice. Que mon caractère reflète celui du Christ. Que mes paroles portent ton espérance. Que mon regard révèle la compassion. Que mon cœur brûle pour ta cause. Que mes pas se dirigent là où il y a besoin, souffrance, injustice ou solitude. Que je sois une présence de paix là où règne la confusion. Un pont là où il y a division. Une étreinte là où il y a rejet. Une lumière là où il y a ténèbres. Une réponse là où il y a détresse. Humilité là où il y a orgueil. Générosité là où il y a manque. Intercession là où il y a douleur. Que ma vie soit une réponse à la prière de Jésus. Que votre lumière luise ainsi devant les hommes, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux.
Évangile selon Matthieu, chapitre 5, verset 16. Que je ne cache pas mon témoignage par peur, honte ou confort, mais que j'ai l'audace d'annoncer ta bonté, que ce soit par des mots, des attitudes, le silence, le service, la consolation ou le pardon. Père, je réaffirme ma mission de collaborateur de l'Évangile, de participant au grand projet de la rédemption, de travailleur de ton royaume, de semeur de ta parole, de pêcheur d'âmes, de porteur d'espérance. Donne-moi du courage pour parler de ton amour même dans des environnements hostiles, pour refuser les compromis avec l'erreur, pour défendre ce qui est juste, pour soutenir la vérité même lorsqu'elle est impopulaire, pour servir sans attendre de récompense, pour rester fidèle quand il serait plus facile de céder. Éveille-moi aux besoins qui m'entourent, voisins solitaires, collègues découragés, proches fatigués, jeunes sans direction, personnes âgées oubliées, malades sans espoir, égarés sans chemin, églises tièdes, communautés en manque, villes entières assoiffées de salut. Que je ne sois ni indifférent, ni insensible, ni paresseux, mais que je saisisse chaque occasion d'être une réponse, une bénédiction, un pont vers le ciel. Seigneur, rappelle-moi que la mission commence dans le secret, dans la prière, l'écoute, l'humilité devant ton autel. Je ne veux pas agir par vanité, activisme vide ou recherche de reconnaissance, mais par la puissance de ta grâce, sous l'impulsion de ton esprit, pour que tout soit à toi et rien ne soit pour moi. Que mon témoignage ne soit pas un discours, mais une vie incarnée, une vérité qui convainc plus par l'exemple que par l'argument, un amour qui franchit les murs de la religion, une foi qui s'exprime en gestes concrets. Père, je réaffirme devant toi le but de porter la croix chaque jour, de renoncer à moi-même, de ne plus vivre pour moi, mais pour Christ qui vit en moi. Épître aux Galates, chapitre 2, verset 20. Que j'aie la disposition de renoncer à des désirs égoïstes, de céder des privilèges, de pardonner avec générosité, de servir même sans être vu, d'aimer même sans retour, d'insister dans l'espérance même lorsque tout s'abandonne. Que mes dons et talents soient au service de ton royaume, non de ma fierté. Que mes ressources, mon influence, mon temps, ma voix, mon énergie, tout ce que j'ai et tout ce que je suis, soient multipliés pour atteindre plus de vie, transformer des réalités, alléger des souffrances, promouvoir la réconciliation, proclamer le salut. Seigneur, fais-moi me souvenir chaque jour que la mission ne se limite pas aux événements, programmes ou actions publiques. Elle se manifeste dans le regard attentif vers l'autre, dans le temps accordé à l'écoute, dans le mot dit au bon moment, dans le pardon donné, la compassion pratiquée, la justice défendue, l'épaule offerte, l'aide anonyme, l'encouragement discret, le jeûne secret, la prière persévérante. Donne-moi de l'audace pour avancer lorsque la peur veut me paralyser. Donne-moi de la sensibilité pour discerner la douleur d'autrui. Donne-moi de la compassion pour servir sans juger. Donne-moi de la persévérance pour ne pas abandonner face à la résistance du monde. Que je sois fidèle dans la mission d'aimer, d'annoncer et de servir, même sans voir de résultats immédiats. Aide-moi à voir avec les yeux de l'éternité. Une semence semée aujourd'hui peut fleurir bien au-delà de ce que j'imagine. Un geste simple peut changer des destins. Une prière peut ouvrir des portes qui ne s'ouvriraient jamais par la force humaine. Seigneur, délivre-moi de la tentation de vivre pour moi-même, de chercher la sécurité dans les choses passagères, de m'installer dans le confort, de passer des accords avec le système de ce monde. Que je sois sel sur une terre fade, lumière dans une nuit obscure, levain dans une pâte durcie, comme tu l'as dit dans l'Évangile. Que ma vie soit un autel où d'autres trouvent direction, foi, espérance et retrouvent ta présence. Père bien-aimé, je veux être une réponse à ton appel. Allez, faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, et enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit. Et voici, je suis avec vous tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Évangile selon Matthieu, chapitre 28, versets 19 et 20. Que la certitude de ta présence m'accompagne tout au long de chaque journée, que je ne craigne pas les défis, que je ne recule pas devant les géants, que je ne perde pas la conviction que chaque pas dans l'obéissance est un pas vers le miracle.
Enfin, Seigneur, j'invoque avec humilité et soif ton Esprit Saint sur moi, sur ma maison, sur mon Église, sur ma ville, sur ma génération. Viens, Esprit de Dieu, remplis-moi de puissance, d'amour, de discernement, de compassion, de créativité, d'audace, de sainteté. Conduis-moi avec grâce, revêt-moi de ton autorité, rends-moi capable de l'impossible, prépare-moi pour chaque mission, apprends-moi à prier avec ferveur, à agir avec sagesse, à persévérer avec foi. Que ton onction soit ma marque, que ta présence soit mon abri, que ton feu ne s'éteigne jamais sur mon autel, que tout au long de ce jour, je sois conduit là où tu veux, disposé à tout, prêt à servir, attentif à ta voix, soumis à ta volonté, mu par ton amour. Que chaque décision, chaque parole, chaque geste soit une réponse à ton appel et un signe visible de ton royaume en mouvement. Seigneur, qu'à la fin de chaque jour, je puisse dire, j'ai combattu le bon combat, j'ai gardé la foi, j'ai achevé la course, j'ai semé l'espérance, j'ai partagé l'amour, j'ai laissé un peu de ciel là où je suis passé. Que mon histoire s'écrive en partenariat avec toi, pour la gloire exclusive de ton nom. Ainsi je prie, ainsi je me consacre, ainsi je te remercie, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Viens, Esprit Saint, et fais de moi un instrument vivant de ton royaume aujourd'hui et pour toujours.